Azul fell-awen a leḥbab, azul fell-awen. Azul fell-awen, azul fell-akent. Nekkini ad ruḥeɣ ad zzuzreɣ qbel la vidéo-yagi, si leɛḍil ad uɣaleɣ ar ɣur-wen. Simi ara d-tkecmem yerkul, axaṭer ẓriɣ tura d lawan imensi, aṭas n wid yellan ass n imensi, ṣaḥḥa-nwen. Wid yellan di Marikan d Lkanada, atni deg uxeddim, mazal ur d-kcimen ara. S leɛqel, s leɛqel. Ihi, atan ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen yakk i kunwi d kunemti i yellan yid-neɣ. Ssarameɣ d akkenni ur ken-yuɣ wara. Ad d-ggiɣ ha-t-an ṣṣut, bac ken ur d-qqaren ara ulac ṣṣut. Azul, azul fell-awen. Ass-agi nefren-d ad nemmeslay ɣef yiwen n usentel, asentel n yimesriyen, mačči imaṣriyen. Imesriyen. Imesriyen d les amants. D imdukal, mačči d amdakel, d amesri. Acuɣer tilawin sɛant imesriyen? Acuɣer tilawin xeddɛent irgazen-nsent? D acu ttnadint tlawin ar imesriyen? Acuɣer i d-xedmeɣ tadwilt-agi? Ilmend imi aṭas n yergazen i d-yennan a Sonia yeḍra leɛǧeb di tmurt. Yeḍra leɛǧeb di tmurt. Nniɣ-awen-t-id acḥal n tikkelt. Leɛǧeb yeḍra acḥal aya. Yenna-yawen-t-id Ccix Muḥend U Lḥusin deg wawal-is, ad ɣ-d-yenfeɛ Rebbi s lbaraka-s. Ataya leɛǧeb yerna ad awen-yeɛǧeb. Ihi, wid d tid i yebɣan ad d-ssiwlen, ilaq ad iyi-d-ssiwlem s ttawil n Messenger. Tura ad awen-in-ceggɛeɣ Messenger-inu i wakken, Facebook anda yella, i wakken ad d-tessiwlem. Ad nebdut askasi-agi. Nekk daɣen ad awen-iniɣ acuɣer tilawin sɛant imdukal, mačči imdukal, amdakel, ami. Ami, copain, wagi ma neqqar amdakel. Meɛna amesri, amaṣri, amesri, un amant, lover, s teglizit. Wagini, am akken i d-nniɣ, d yiwen wergaz ukud tleḥḥu tmeṭṭut. Acuɣer? Wagi i d asteqsi. Acuɣer, acimi, ayen, iwacu, ayɣer? Ha-t-an ihi, ad awen-d-sserseɣ Facebook-iw anda i d-tessiwlem, Messenger, ad s-xedmeɣ pin i wakken ad t-id-walim. Ok, voilà. Wid yebɣan ad ttekkin di tedwilt-agi, ur d-qqaret ara anda m-d-nessiwel, amek ad d-nɛeddi, ha-t-an anda ara yi-d-tessiwlem. Nemsefham? Ihi, d acu i ttnadint tlawin-agi ar yergazen? Nekkini ad awen-d-iniɣ d acu ttnadint. Kenwi ad d-tasem ad d-tefkem ṛṛay-nwen, ma d agella s tidet yella wayagi neɣ ala. Ḥwaǧeɣ ara i d-tinim ḥram, ḥwaǧeɣ ara ad d-tinim ayen yeffɣen iberdan. Asteqsi-inu iban. Nenna-d acuɣer? Acimi? Pourquoi elles font ça? Ah, xaṭer xeddment-tt. Ok? D-nniɣ ara ma ḥlal akked leḥram. Mačči Ccix Cemseddin dagini, mačči lǧameɛ, ur d-usiɣ ara ad awen-ftuɣ. Xaṭer ma nenna-d ḥlal u ḥram, ddan akk, am yergazen, am tlawin. Yiwwas ad awen-d-xedmeɣ tadwilt ɣef l'adultère-agi. Nexdem-it-id yakan s wudem amettan, maca tikkelt i d-iteddun ad awen-d-xedmeɣ tadwilt s wudem n lǧameɛ, s wudem n tesreḍt, s wudem n ddin, ad awen-iniɣ d acu-t. واجلدوهم acḥal? 100 جلدة. Mbeɛd ad awen-d-iniɣ anwa imi d-yenna Rebbi, fket-asen ṭriḥa. Mačči ilmeẓyen d telmeẓyin i d-yenna akkagi. Yenna-ten-id ɣef wigi, fayeg ad nemmeslay ass-agi, irgazen i izewǧen, tilawin i izewǧen, i yesɛan imesriyen, timesriyin. Nekka? Di tazwara, ilaq ad nẓer d akken d tilawin i yettɣimin deg uxxam i t-ixeddmen. Ay d-rejmen, ay d-wten, ay d-regmen, d ayen yellan. Tilawin yettɣimin deg uxxam i ixeddmen lecɣal-agi. Acuɣer? Axaṭer tid i ixeddmen di berra ur sɛint ara lweqt. Ttazzalent di berra tixeddamin, ad d-awḍent s axxam sɛant ccɣel ayen nniḍen. Ur d-nniɣ ara ur txeddmen ara tidak i yellan di berra. Nniɣ-d, mačči, yerna mačči Sonia Ayt Ḥmed i d-yennan akka, d les études, d tuzrawin d unadi. Ok? Ihi, nnan-d belli tilawin yettɣimin deg uxxam i ixeddmen annect-a. Acuɣer? Axaṭer ttxiqint. Axaṭer ass kamel deg uxxam, ttawit ttarrat, ulac d acu ara xedment. Axaṭer irgazen-nsent ur s-d-ttaken ara lmeṣruf, ḥwaǧent idrimen, donc xeddment ayagi s yidrimen. Comment vous contacter? Atan yura-d dagini. Hatah, tebɛet l'épingle, Radio Numidya, contacti-d dinna di Messenger. Nniɣ-d, amek, hatan, ɛerqent-iyi. Ma ttabaɛeɣ les commentaires, nekk yettruḥu-yi lxiḍ. Qqareɣ-d mačči nekk i d-iheddren. D acu ad d-iniɣ? Tamezwarut, nniɣ-d, xaṭer xaqent, ha? Iwakken ad sɛeddint lweqt, xaṭer ass kamel ttawit ttarrat, ulac acu ara xedment, ufant-d win ukud ara kksent lxiq. Tis snat, xaṭer irgazen-nsent ur s-d-ttaken ara idrimen, ḥwaǧent ameṣruf, ttafent-d yiwen ukud ara kksent lxiq, ad t-ixelleṣ, netta yebɣa d acu yebɣa, yettqellib ɣef tuzuft, nettat tettqellib ɣef yidrimen, iwakken ad truḥ ad d-taɣ tafulart neɣ ad d-taɣ taqendurt daɣ. Tis tlata, xaṭer argaz-is ur yecliɛ ara deg-s, ur tt-iḥemmel ara. Argaz-is, ass kamel di berra, mi d-yekcem s axxam, ad yeɣli, ad iṭṭes, ur d-yettban ara alamma d azekka-nni. Nettat teḥwaǧ argaz ara yilin yid-s. Nniɣ-awen-d ur nelli ara dagini iwakken ad njustifier, neɣ iwakken ad njuger, neɣ iwakken ad nkundani, neɣ iwakken ad neɣli fell-asen. Tura imdanen ur d-nusi ara ar dagi iwakken ad ḥefḍen kra, neɣ iwakken ad aɣ-d-ɛiwnen deg usentel n wass-a, ffɣet di leɛnaya-twen. Ok? Mačči ccix n lǧameɛ i nettnadi. Ur d-nniɣ ara nekkini ḥram mačči ḥram, neɣ d lɛib neɣ mačči d lɛib. Yella xeddment-t tlawin, ilaq ad d-nini acuɣer i t-xeddment. Irgazen i d-yettasen ɣer dagini iwakken ay d-inin: "A Sonia, tameṭṭut-iw texdem-iyi u texdem-iyi", ruḥ seqsi iman-ik acuɣer tameṭṭut-ik texdem akka. Daymi d-usiɣ ad xedmeɣ tadwilt-agi. Ok? Ha-t-an ihi, nniɣ, ticki argaz ur yecliɛ ara di tmeṭṭut-is, nettat tettruḥu tettaf-d yiwen nniḍen. Ticki argaz ur s-iqqar ara i tmeṭṭut-is tcebḥeḍ neɣ tmelḥeḍ, tameṭṭut teḥwaǧ ayagi, teḥwaǧ yiwen ad s-d-ismektay kul ass belli tecbeḥ xas tecmet. Ok? Ihi, imi argaz-is ur s-d-yeqqar ara akka, tettruḥu tettaf-d win ara s-t-id-yinin. Et vice versa, argaz ireggel ar tmeṭṭut, tameṭṭut treggel ar urgaz. Tella daɣenni tameṭṭut i ixeddmen annect-a, ticki argaz-is yehlek neɣ ur yezmir ara. Aya siwlet-d ad tekkim, neɣ ass-agi ulac isawalen, ur kent-teɛni ara taluft. Ma ulac isawalen, nekk ad fakeɣ isallen-iw, ayen sɛiɣ ad t-id-iniɣ, ad ḥebseɣ. Aql-i nniɣ-awen-d. Ur ttezziɣ ara ad tennḍeɣ dagi. Acḥal d-iniɣ nniḍen? Ticki argaz-is yehlek, ur s-yezmir ara. Tameṭṭut d ṛṛuḥ. Am akken i yella wergaz yettnadi ɣef tmeṭṭut, ula d tameṭṭut tettnadi ɣef wergaz. Akka, ad nɛeddi ar usiwel, sin akin ad nkemmel. Alo, azul, Ǧawida, lɛeslama-m. Azul fell-awen, azul imsefliden yal yiwen s yisem-is. Lɛeslama. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, Sonia, pour tadwilt-agi, ad m-d-iniɣ, bon, la femme la tettruḥu vers un autre homme, c'est-à-dire c'est un autre amant. Tout simplement, tout simplement parce qu'elle n'est pas considérée par son mari. Voilà. Elle est délaissée. Elle est délaissée. Argaz-is ur yecliɛ ara deg-s. Akka, voilà. Argaz yessawal di tmeṭṭut-is, ticki tt-yeḥwaǧ d aya. Voilà. Anɛam. C'est tout. Voilà. Tanemmirt. Allez, ar tufat. Ar tufat. Ruḥ di lehna a Ǧayda. Qqim d wayeḍ a weltma. Slama. Ruḥ di slama Rebbi. Ihi, tagi d yiwet nnesba, makken i d-nenna. Ttruḥun tlawin ɣer yergazen nniḍen, axaṭer ttqellibent leḥnana. Tameṭṭut tettnadi leḥnana. Ma d argaz, mačči d abrid, mačči sin i d-nemmeslay ɣef wayagi, aṭas n tedwilin i d-nexdem ɣef wannect-a. Anda i d-nenna tameṭṭut d ṛṛuḥ, d aksum, mačči d tancirt, mačči d lḥiḍ. Akka, argaz ad ixdem ccɣel-is, mi ifuk ad s-yini, ruḥ ad tekkseḍ tiɣeṭṭen. Donc, tameṭṭut-is, ma yella argaz-is ur tt-issefreḥ ara, ur tt-isserbeḥ ara, ad truḥ ad terbeḥ anda nniḍen. Ha? Tagi, ula ma nruḥ ɣer ljuj, i wakken ad nectki, ad yini brut. Ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen, sin akin ad nkemmel. Alu, azul a Wiza. Alu. Alu. Azul, ɛeslama-m. Isem-ik a Sonia, ça va, labas? Labas, i kemmini? Ḥliɣ akk cwiya, ɛeksa. Kif kif, nekkini aṭṭan-iw ur iḥellu, yekcem yeǧǧa-t-id Meɛṭub. S kra akk i ihelken iḥala. Ma d Sonia, ur tḥellu. Ah, ur tḥelluḍ ara akkagi. Axaṭer ulac win i d-yelhan d lehlak-agi-inu. D akemmel i yettkemmilen. Voilà. Acu axem. Amek tettiliḍ? Cwiya, cwiya, akken ufa Sonia, wala cwiya, cwiya kan, akk medden akka. Akka, yakk medden akka, meɛna yuɛer ticki telliḍ tbeɛdeḍ. Ur teddiḍ d Rebbi, ur tenziḍ iḍebbalen. D win i yuɛren. Winna. Akken a Sonia, ṣṣeḥ, akken a xeḍra. Akkagi. Ay kemmini, d acu n ṛṛay i d aɣ-d-tefkeḍ ass-agi? Ɣef wacu tettmeslayeḍ, ɣef tlawin Ṛebbi yesɛan imeddukal? Llant, a Wiza, llant tlawin yesɛan imeddukal, ad tesɛu un ami, ad truḥ kan ad s-teḥku, ad s-tectki. Llant tilawin, aha, teḥwaǧ assaɣ n isfiyen, argaz-is ur s-yefki ara lḥeqq-is, tettruḥu ɣer wayeḍ. Am d-nniɣ a Sonia, kter tlawin d iṣurdiyen i ttabaɛent. Tameṭṭut ma ad tt-iṭṭef naḥya, ad s-tawi lhahya d iṣurdi tettabaɛ. Lḥif. Lḥif. Argaz ur s-yefki ara lqima, ur s-yefki ara ameṣruf, ur s-yefki ara azal deg uxxam. Dɣa ad tuɣal ciṭuḥ, ciṭuḥ, ama tufa-d iman-is truḥ. Truḥ. Yella ɛeggu daɣen. Tameṭṭut mi ara teɛyu. Ha? Tameṭṭut daɣen mi ara teɛyu d wergaz-is, ula d nettat akkagi txeddem. Akka. Ad yedda tlawin a Sonia, ɛla kulli ḥal, mi. Anɛam. Kul yiwet amek tettṛebba, kul yiwet amek tettwali ddunit-is, kul yiwet. Anɛam. Tadwilt-agi, amer d lebɣi i yergazen i wakken ad d-uɣalen s abrid. Akka? Ma d lebɣi, ad d-rren lwelha. I wakken ad d-rren lwelha ar tlawin-nsen, mačči ad asen-rr dagi ad d-inin acuɣer i teǧǧa tmeṭṭut-iw. Ah, ṣṣeḥ, Sonia, ṣṣeḥ, la yergazen ttɛemmiden i tlawin-nsen. Argaz mi s-yefka ara lqima i tmeṭṭut, ur s-yefka ara azal, ur s-yefka ara ameṣruf, ur s-yefka ara leḥnana, ur s-yefka ara ayen tebɣa ɣur-s, bien sûr, ad tḥewwes amek ara texdem. Anɛam, d ṣṣeḥ. A Sonia, ad d-iniɣ, semḥ-iyi, ad d-iniɣ. A weltma-nni m-d-nniɣ akken tebɣa ad tabuna ɣur-m. Acu tt-yuɣen? Tenna-k ssawaleɣ-as i Sonia, ur tt-répondre ara. Axaṭer ceɣleɣ, aql-i am akken i d-qqareɣ, au four et au moulin. Qqareɣ-asen win yesɛan asteqsi n l'abonnement, ad iruḥ ɣer Akli, ar Zakiya, ar Rania, ar Lila, ar Taseɛdit, winnat mmi-s idurar, sɛiɣ les admins dagini, Nutni i iheddren ɣef l'abonnement. Ḥakim aussi. Nekkini, Messenger, ass kamel ad d-yettṣuni, medden ḥekkun-d tiḥkayin-nsen. Umbeɛd mi d-heggaɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ live, ay d-inin, aha, ḥkiɣ-am-tt-id kan i kemmini, ḥkiɣ-am-d kan i wakken ad snefsusiɣ ɣef lxaṭer-iw. Umbeɛd nekkini d acu ara xedmeɣ? Win d-iḥkan taḥkayt-is yegman, win d-iḥkan taḥkayt-is yegman, iḥka-am-tt-id, ssnen akk medden. Fehmeḍ? Amer lebɣi. Akka kan, Sonia, amek ad d-ḥkuɣ ass-agi taḥkayt, azekka ad nedmeɣ. Mačči azekka ad nedmeɣ. Lukan i yi-d-qqaren meqqar uqbel, ad sen-iniɣ ḥkut-d di tilifun, ḥkut-as-d di Messenger, mi stufaɣ, mi ruḥeɣ ad ṭṭseɣ deg yiḍ, ad ceɛleɣ ad as-sleɣ s leɛqel-iw. Mačči ay sruḥem toute la journée, nekkini ad qqimeɣ, mbeɛd ad d-taweḍ 3 n tmeddit-inu, yettusemma 9 n yiḍ, ad d-lliɣ asawaḍ ulac f acu ad ḥkuɣ. Tfehmeḍ-iyi? Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Tusemma tḍeyyɛeḍ lweqt-im baṭel. D winna. Lukan ruḥen ɣer ṭṭbib, tili ad sersen 50 euros din. Akka? Tanemmirt, wellah lɛaḍim, lukan ttabunin, ad sɛuɣ lweqt i Messenger, ur ttruḥuɣ ad ttnaɣeɣ d lbankat, ad sen-iniɣ ṣebret-iyi-d, ur sɛiɣ s wacu ad ken-xellṣeɣ. Akka, Sonia, ma d lebɣi, ilaq ad fehmen iman-nsen. Lɛebd akk i m-isellen, lɛebd akk yesɛan lfayda ɣur-m, ilaq ad ixelleṣ. Nessaram. Tanemmirt. Tanemmirt akk ɣur-m a Sonia. Wi yesla, wi yefhem, wa iḥka-d taqsiṭ-is, wa iḥka-d les problèmes-is, wa tenhiḍ-as, wa ṣafi, amek akken akk i m-sellen, ufan-d akk lfayda ɣur-m, ilaq ad xellṣen akk. Akka, tanemmirt-im a Wiza. Umbeɛd, kteb-iyi-d isem n weltma-m bac mi stufaɣ ad as-aruɣ, neɣ ad as-ceggɛeɣ amek ara tabuni. D'accord a Sonia, ṣaḥ. Akka. Tanemmirt-im. Ṣaḥit a Sonia. Ṣaḥit, ar tikkelt nniḍen. Ruḥ di lehna. Ula d kemmini, anda yella, bac kan ad nɛeddi ar usiwel nniḍen. Wigi d-yettarun dagini di Messenger belli bɣan ad d-siwlen ur d-ssawḍen ara, ur d-ufiɣ ara isawalen-nwen, uriɣ-awen-in akk azul dagi di Messenger, Krimu Ḥdyuc, Malek tagmat At Ḥibuc, Idurar n Ǧerǧer. Yax akkagi, d wigi d ismawen i walaɣ dagini, ad qqaren bɣan ad ɛeddin, ihi ɛeddit-d ma yella tebɣam, ruḥet-d ar Messenger, mačči dagi i tellam, mazal tagi Taseɛdit Iwǧuden, ulac uɣilif, ula d nettat, ad as-nsiwel i wakken ad ɛeddi. Atan aql-aɣ yid-wen, irgazen tilawin, tzemrem ad tɛeddim, ad tefkem ṛṛay-nwen. Aql-aɣ dagi i wakken ad awen-d-nsel. Nniɣ-d ur ilaq ara ad tlummem, ur ilaq ara ad tesḍelmem tameṭṭut, ilaq ad d-tinim acu d ssebba. D wagi d asteqsi. D acu i d ssebba i yettaǧǧan tameṭṭut ad truḥ ar umesrem? Azul a Krimu, lɛeslama-k. Ṣbaḥ lxir, ça va? Labas, i keččini? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. I kečč, d acu ad aɣ-d-tiniḍ ɣef wayen i d-nettmeslay? Acu ad d-iniɣ, écoute, tu sais, un être humain, c'est un être humain, tu sais bien ça. Un être humain. Lɛebd d lɛebd. Tanefsit n lɛebd. Anɛam. T'as compris? Lɛebd. Lɛibad irkul sɛan lmux, sɛan idammen i ileḥḥun deg wul-nsen. Kif kif, am urgaz am tmeṭṭut. Am urgaz am tmeṭṭut, ad yeɛfu Rebbi yeɛfu-yam. Mi ara yili urgaz ur yelli ara d argaz. Ulac d acu ara yefk i tmeṭṭut-is. Ad yili urgaz d argaz, mais mačči d argaz. Mačči d argaz. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ mačči d argaz? D aluzuf. Aluzuf yettesliḥen irgazen. Non, c'est pas la question. Écoute, mačči d argaz. Parce qu'il a ses valeurs. Lɛebd, il a ses valeurs. Anɛam, d acu, mi ara d-tiniḍ mačči d argaz, yettusemma ur yecliɛ ara di tmeṭṭut-is? Non, tameṭṭut zik kan twali d argaz, ilaq ad yili, d'abord ad yili d lɛebd i yeṭṭfen deg yiman-is. Yessen deg ddunit. Yessen acu ara yehder d lɛibad. Yessen acu ara yehder d lɛibad. Akka twali d lɛebd. Anɛam. Argaz, ilaq ad yili tameṭṭut, ilaq ad tili d kif kif, c'est la même chose. Tameṭṭut, teẓriḍ, llant kra n tlawin, aṭas n tɣawsiwin i ttraǧunt ar yergazen-nsen. Allô? Anɛam, ad k-d-selleɣ, tesleḍ-iyi. Allô? Anɛam. Allô? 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 Anɛam. Allô, ha. Allô? Allô, allô. Ruḥ. Ruḥ-as la connexion. Tselleḍ-iyi-d neɣ ala? Ad k-d-selleɣ. Ah, la, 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 iruḥ ṣṣut-is, ur d-isell ara. Nekk selleɣ-as-d, netta ur d-isell ara, ur ẓriɣ ara acuɣer, Krimo teɣli-yas la connexion. Nniɣ-d ihi, tilawin, ass-agi nettmeslay-d ɣef tlawin i ixeddɛen irgazen-nsent. Mačči irgazen i ixeddɛen tilawin, irgazen kul ass nhedder-d fell-asen. Tusam-d ar da tennam-iyi-d acuɣer a Sonia daymen d irgazen i tkerheḍ, teɣliḍ-d ɣef yirgazen, eh ben, ass-agi ad awen-d-hedreɣ ɣef tlawin. Kif kif. Xas hedreɣ-d ɣef tlawin, d argaz i d ssebba. Akka, yenna-yak d acu i k-iceggɛen s ifri, yenna-yas, d winna. Nɛeddi ar usiwel nniḍen. Dida, azul fell-am. Allô? Allô? Oui, azul, ɛeslama. Azul a Sonia, azul, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz ula d kemmini, amek tettiliḍ? Labas, ya, alḥemdulillah. Qerreb-d kan ciṭuḥ, ssali-d cwiṭ ṣṣut-im, axaṭer ur m-d-nsell ara akken ilaq. Allô. Anɛam. Ça va? Labas, i kemm? Ça va, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. I kemm, d acu ṛṛay ad aɣ-d-tefkeḍ ɣef usentel n wass-a? Ad m-d-fkeɣ ṛṛay n wass-agi-nni, ad m-d-iniɣ d ṣṣeḥ ayen i d-tenniḍ, argaz, tameṭṭut mi tkun tesɛa idrimen, ur tettlaḥaq ara wergaz-is. Truḥ ad taf-d lbanka anda nniḍen. Tuḥwaǧ, tuḥwaǧ aṣurdi, tuḥwaǧ d ṣṣeḥ d ayen yellan. Mi llant kra n tlawin ur txuṣṣ kra, ad m-d-iniɣ d la race i d lmiti-nsent. Ala, ur d-qqar ara ur t-ixuṣṣ kra. Axaṭer tameṭṭut, ma yella yesserwa-tt wergaz-is, ula i texdem ar wergaz nniḍen, dayen terwa. Ma yella tesɛa idrimen, yefka-yasen-id wergaz-is, ur tettruḥ ara ad ten-id-tawi anda nniḍen. Ma yella argaz-is, mi yeffeɣ, mi yekcem, ad s-yini tcebḥeḍ, ḥemmleɣ-kem, dayen, ur tettruḥ ara ar wergaz nniḍen ad s-yinin akka. D ṣṣeḥ, ayɣer? D ṣṣeḥ, tameṭṭut teḥwaǧ leḥnana ar wergaz, d ṣṣeḥ. Anɛam. Acu? Teḥwaǧ aṣurdi, ma d nettat teḥwaǧ taɣawsa. Anɛam. Ma yella argaz-is yefka-yas akk annect-agi, ur tettruḥ ara ar berra, xaṭer tilawin i yettwaxedmen akka sɛant ayagi d ṣṣenɛa, tidak ur zeggujent ara. Tidak ad tafeḍ seg wergaz ar wayeḍ. A Sonia, ar llant dagi ɣur-neɣ, ma ixuṣṣ-itent i kra, ar sɛant d aṣurdi, ar sɛant, mi am d-iniɣ ar sɛant d imeddukal, ar sɛant, ẓriɣ-tent akka ur tent-ixuṣṣ kra, mi ar sɛant d imeddukal. Ur d-qqar ara ur tent-ixuṣṣ kra, imi sɛant imeddukal, si k-ixuṣṣ-itent. Ḥemmlent ad zhunt kan, ḥemmlent ad zhunt, ayɣer? Xaṭer ur zhint ara d yergazen-nsent. Tura ar dinna, d wagi, ih, d wagi, d acu i d-qqar, d acu i t-ixuṣṣen? Xaṭer llan yergazen sɛan idrimen, d inesbuɣar, riche, meɛna ur s-fkin ara lweqt akked wazal i tlawin-nsen. Mbeɛd tameṭṭut, d acu teḥwaǧ? Tameṭṭut teḥwaǧ argaz. Ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, teḥwaǧ argaz, teḥwaǧ leḥnana, teḥwaǧ, ma yella teḥwaǧ kan, mačči, ma tebɣa kra aṣurdi ur s-yettlaḥaq ara, teḥwaǧ aṣurdi, ma d nettat, mačči d argaz kan i yeḥwaǧen idrimen, d ṣṣeḥ. Anɛam. Nɛam, lxir. Mi argaz daɣen ilaq tadwilt-agi, tusmi tlaq i yergazen. Ilaq ad traǧu. Ad fehmen tameṭṭut. Ad traǧuɣ, daymi i tt-id-xedmeɣ, xaṭer nnan-iyi-d kemmini tkerheḍ irgazen, kul ass theddreḍ fell-aɣ, kul ass akkagi, hḍer-d ɣef tlawin i ixedɛen irgazen. Eh ben, heddreɣ-d ɣef tlawin i ixedɛen irgazen, beṣṣeḥ d irgazen i d ssebba. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad d-uɣaleɣ alamma d ɣur-sen. D ṣṣeḥ, xaṭer qqaren-as tesfaqay tilawin. Eh, tura ad uɣaleɣ ad ttfiqeɣ akteṛ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit a Dida, tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥit ɣef usiwel-im. Ad kem-iɛin Ṛebbi, ncallah, ṣaḥḥit. Ula d kemmini. Ar tikkelt nniḍen, tanemmirt-im. Hatah, irgazen i d-yessutren ad d-hedreɣ ɣef wannect-agi, ass-agi ahat ad ndemmen. Irkelli, ayɣer imi d-neṭqeɣ neɣ imi d-nniɣ awal-agi, ayɣer tilawin ttruḥunt sɛant imdukal, d acu yeǧǧan tilawin ad ruḥent mačči imdukal? Tezmer ad tesɛu tameṭṭut amdakel, nehder-d fell-as, un ami, allô, ça va, labas, ad tsew yid-s lqahwa, ad s-teḥku, ad tettru, ma yella tesɛa leɣbayen, ulac acemmek gar-asen. Meɛna ma yella tesɛa amesri, amesri, un amant, winna d ayen nniḍen. D acu-t? Acuɣer i yella wayagi? D ayagi i d-neqqar yal tikkelt, ur ilaq ara ad nesseḍlem albaɛḍ, ḥaca ma yella nesra taqsiṭ-is d acu-tt. D acu-t yessawḍen ar din. Akka, ad nɛeddi ar usiwel nniḍen, yiwen Iguziden, azul fell-ak. Yegzem usiwel-is, ulac uɣilif, ulac uɣilif, la connexion terwi. Yiwen Ubuziden, nessaram ad d-iɛiwed asiwel, nɛeddi ar usiwel nniḍen. Am akken i d-neqqar, aṭas i d-yeqqaren, d-qqaren yella cciṭan, ur ẓriɣ ara wi t-id-yuran wagi. Umbeɛd ad nemmeslay ɣef cciṭan. Musa, azul fell-ak. Azul fell-ak. Amek tettiliḍ? Wa d-iniɣ azul akk i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Icebbeḥ Rebbi d tilawin kan ad d-issawalent. Tidak ad d-issawalent, ẓrant ṣṣeḥ anda yella, mi icebbeḥ Rebbi skiddibent, ugint ad d-inint ṣṣeḥ. Init-aɣ-d kenwi s yergazen anda yella ṣṣeḥ. Tagi teqqar d idammen, tagi a Sonia qqaren-as medden tanefsit. Ulac win ur d-tcehwa ara tanefsit di ddunit-agi. Tameṭṭut ad tili bien deg uxxam-is, s wergaz-is, kullec, mais ulac acu i tt-ixuṣṣen, par exemple, idrimen, neɣ acu, voilà, tagi qqaren-as medden tanefsit. D ayagi i d-nniɣ. Argaz-nni ma yella ur s-yefki ara tanefsit-nni akken ilaq lḥal, ad truḥ. Nettat ma tettwali tilivizyu, ad teḍmeɛ, ma d agla tameddakelt-is tḥekku-yas-d ass-nni sɛiɣ ameddakel, ad teḍmeɛ, ya bnadem. Tidet, ayen i tettwali di tilivizyu ur s-t-ixeddem ara wergaz-is, ad truḥ ad d-taf wara s-t-ixedmen. Ayɣer? Xaṭer llant tiɣawsiwin, a Musa, llant kra tɣawsiwin, argaz ur t-ixeddem ara i tmeṭṭut-is, axaṭer yettsetḥi, ar ɣur-s d lɛib, mačči akken i t-id-rebban imawlan-is. Nekni ɣer ɣur-neɣ akken yeqqar Yidir, il y a des choses, mačči qu'on ne dit pas, qu'on ne fait pas. Akka, ihi llant tiɣawsiwin ur tent-nxeddem ara xaṭer d lɛib. Acuɣer d lɛib? Nekni d Leqbayel, awal-nsen ad jebden, nekni Leqbayel ar ṭṭbeq. Tameṭṭut, imi ara twali akkenni, ad tebɣu ad tessuter i urgaz-is, ur tezmir ara, ad truḥ ad d-taf wayeḍnin. Neɣ ma yella attan ad tettqeṣṣir di l'internet neɣ deg uxeddim, ad twali, ad d-tɛeddi, ad s-d-yini yiwen ixeddem yid-s tcebḥeḍ, neɣ taqendurt-agi terra fell-am, neɣ ur ẓriɣ ara d acu, nettat argaz-is ur s-d-yeqqar ara akken, din din ad tecɛel. Akka neɣ ala? Musa? Ur yi-d-qqar ara la connexion, xaṭer aql-ik di Fransa. A Musa, allo, allo. Ulac Musa, iruḥ. Ẓriɣ acuɣer i gezzmen isawalen-agi-nni. Ay, ay, nɛeddi ar isawalen nniḍen. Nniɣ-d akka, tilawin ilaq ad yi-d-tinimt acuɣer, acimi, i wacu, ayen. Akkagi, i wakken ad nẓer irkelli, am akken neqqar, imdanen d acu i ttxemmimen. Siham, azul fell-am. Azul a Sonia. Amek telliḍ a weltma? Labas, i kemmini? Alḥemdulillah. Ncallah cwiṭ akk kra. Labas a fell-am, msa lxir. Aql-aɣ, aql-aɣ. Mi thegga la cagnotte, mi tembawel la cagnotte, ad ḥluɣ. Tura, donc, ttxemmimeɣ, le mois mazal ur ifuk ara, les factures ad d-ttawḍent, la cagnotte vide. Ur ẓriɣ ara amek ara ḥluɣ. Ha-t-an. Ncallah. Allah yesselmek. Siɣamin, thedreḍ-d ɣef tlawin xedɛen irgazen-nsent. Anɛam. Oui. Ad rnuɣ nekk awal-iw ar ɣur-wen. Anɛam. Tilawin ixeddɛen irgazen-nsent. Moi, je suis contre. Akken ad d-iniɣ. Ala, ur d-nniɣ ara. Semḥ-iyi a Siham, semḥ-iyi, balak tura kan i d-tkecmeḍ. Nekk ur d-nniɣ ara, je suis, nniɣ-t-id mi bdiɣ, ur d-nhedder ara ɣef leḥlal akked leḥram, neɣ ilaq, neɣ ur ilaq ara. Ala, nenna-d, arǧu kan, nekk asteqsi-inu iban. Asteqsi-inu iban. Akka, acuɣer i xeddment akka? Mačči je suis pour neɣ je suis contre. Ok? Nekkini ad baziɣ ɣef urgaz d'abord, axaṭer tameṭṭut ma tella d ccmata, argaz-nni yella d rxis. Axaṭer ma argaz yesɛan tameṭṭut, yesɛa tameṭṭut, ur yelha ara yid-s, iruḥ ɣer tayeḍ nniḍen. Ma surtout ma teẓra tmeṭṭut-is, d acu i yettraǧu ar tmeṭṭut-is ad s-t-id. Tameṭṭut d ṛṛuḥ i tella, neɣ ala? D ṣṣeḥ. Tameṭṭut d ṛṛuḥ i tella. Ma ur s-yefki ara urgaz, avant idrimen. La hedrent ɣef yidrimen, avant idrimen. Tameṭṭut mačči d adrim i tetteḥwaǧ. Tameṭṭut teḥwaǧ leḥnana d tamezwarut, teḥwaǧ la confiance, teḥwaǧ ad tesɛu lqima gar tlawin ar wergaz-is. Teḥwaǧ ad yili twala n wergaz-is i nettat weḥd-s, ul-is i nettat, les sentiments, kulci-s i nettat. Tanemmirt. Mi ma d agella, netta yefreq-it, yerra ul-is d l'hôtel, kul taxxamt yefka-yas yiwet. Amek i tebɣiḍ tameṭṭut-nni ad teqqim ad tettraǧu s les sentiments, s tayri, s leḥnana, s kullec? Anɛam. Akka m-d-ḥkuɣ l'histoire-inu nekkini, teḍra-yi. Divorciɣ, argaz-iw ixdeɛ-iyi akked tnuṭ-iw. Ufiɣ-t ɣef tnuṭ-iw. Tella temɣart-iw d tinigit. Ziɣ ma avant ad t-aɣeɣ, ẓran akk l'histoire-ines. Ɛelmen akk, susmen akk. Acuɣer i teqqar temɣart, maca ad msenɣen warraw-iw. Ibba kecmeɣ di kuma 27 jours à cause n wannect-agi-nni. Armi ceyɛeɣ jugement-inu, uɣal-it yerna yesteɛref. U netta acu ssebba i t-yessawḍen ar tmeṭṭut n gma-s? Teɛǧeb-as neɣ d acu? Ar din i tteddu tura, ar din i tteddu ad m-d-iniɣ. Mačči zuxxeɣ, ad zuxxeɣ d leɛruc qqaren iman-is, ma ahat ur yi-tessineḍ ara, mais aṭas i yi-yessnen. Qqaren-iyi-d akk tu es la plus belle. Mačči ad zuxxeɣ, ad zuxxeɣ, ayen d-ifka Rebbi d netta i t-id-ixelqen. À la fin d akal ara t-yecna akka. Mais imi teqqar argaz tameṭṭut ur tufi ara leḥnana. Non, yella le vice, parce que tagi alwes-iw amecṭuḥ, d leɛruc qqaren iman-is, il mérite pas yeḍru wannect-nni. Lukan ad twaliḍ amek ay s-itt-yeḥseb, ad d-tecreḍ aggur deg yigenni ad s-t-id-yawi. Mi tprofiti l'occasion, comme des busɛadan seg qeddem, ad tprofiti l'occasion, tuɣ-iten akk, tesɛa-ten i merra. Yakk, yakk ilewsan-is. Donc, yeɛni argaz-is d wergaz-iw. Tesɛa-ten akk, yeɛni ma ucan fell-as yella wergaz-iw. Nekkini la yettḥadar, ya tamellalt muc ad terreẓ. Ass-a tamellalt muc ad terreẓ a Sonia. Ziɣen bac ad qqnent wallen-iw, ur ttwaliɣ ara acu yeḍerrun daxel n wexxam. Yettusemma tameṭṭut-agi ur terwi ara, argaz-is ulac-it, truḥ ɣer gma-s. Am d-iniɣ a Sonia acu yi-d-tenna. Anɛam. Ḥeqq Rebbi ur m-ttkaddbeɣ. Acu yi-d-tenna yiwen ubrid, mi nekk taɛeggunt d nniya, ur riɣ ara akk ar wannect-agi ad yeḍru. Tenna-yi-d normalement, argaz-iw, mačči kemm imi ilaq, d Muḥend imi ilaq, nniɣ-as ayɣer? Comme nettat grande taille, d tazewrant annect-winat, argaz-is d arqaq kan d alṭifan. Justement, ad kem-id-ḥebseɣ dagi. Semḥ-iyi, ad kem-id-ḥebseɣ dagi. Acuɣer? Axaṭer llant tlawin i ixeddmen akkagi, axaṭer irgazen-nsent ur sen-ɛǧibent ara. Akka, ad twali argaz-is. Argaz akka. Teẓriḍ, tzemreḍ ad taɣeḍ argaz ad twaliḍ d agayar, ad tawḍeḍ ar daxel-nni, ad tafeḍ taɛeqqatt n kawkaw. Tfehmeḍ-iyi? Tfehmeḍ? Ihi, ur tezmir ara nekni di tmetti-nneɣ, nekni ɣur-neɣ di la société-nneɣ, ma ur tezwiǧeḍ ara, ur tezmireḍ ad teẓreḍ argaz amek-it. D'accord? Impossible. Ihi dayen, yettusemma. Yiwet. Armi yemmut wergaz-is, nni-as armi tura i k-ssneɣ. Armi asmi yemmut, nni-as armi tura sɛiɣ axxam, armi tura i k-ssneɣ. Acuɣer armi tura i k-ssneɣ? Parce que après tdécouvriḍ aṭas n leḥwayeǧ. Ala, ala, wagi hors sujet, mačči f ayagi. Ala, ala, mačči f ayagi i d-nhedder, ur yi-d-tefhimeḍ ara. Nekni nhedder-d d acu yessawin tameṭṭut ad teṭṭes d wergaz nniḍen. D acu? Kemm tanuṭ-im, tenniḍ-id argaz-is ixeddem di Busɛada, teḥwaǧ argaz, truḥ-d ar wergaz-im, tagi i d ssebba i tt-yewwin i wakken ad texdeɛ argaz-is. Amek? Mi twali iman-is ur tezmir ara temɛict, ad tdumandi le divorce axir. Ad truḥ ad tɛiwed argaz nniḍen. D winna nniɣ-d ass-agi ur d-nusi ara dagi-nni bac akken ad nessenqed neɣ i wakken ad nlum neɣ ad leḥnana, argaz ma yettɣiḍ s tameṭṭut, d lmal i tt-yewwi s axxam, ad tt-yesteɛlaf, ad s-d-yettawi lmakla, tessired neɣ c'est une femme de ménage ar ɣur-s, yeɣleḍ. Argaz yeɣleḍ. Tameṭṭut teḥwaǧ leḥnana, teḥwaǧ ad tili am ugrud deg irebbi n yemma-s, am ibibi amecṭuḥ. Akka i teḥwaǧ tmeṭṭut. Xaṭer idrimen ad fakken, siwa leḥnana ad d-iqqimen. Mi tameṭṭut iḥemmlen argaz ɣef yidrimen, tinna iban d acu. C'est pas la peine ma tinna ur tefka akk ad tesɛu ssuma gar tlawin. D ṣṣeḥ. Ma yella tebɣiḍ, ma ulac uɣilif, ma tebɣiḍ, mi tebdiḍ tḥekkuḍ taḥkayt-im, ma tebɣiḍ azekka, d-lliɣ asawaḍ, kemmin ara d-yeḥkun, ad d-siwlen medden ad d-fken ṛṛay-nsen. Cwi kan ur temmuteḍ ara, cwi mazal-ikem teddreḍ. Ur setḥaɣ ara, Sonia, sliɣ mi d-tenniḍ aṭas n tin i d-iḥekkun, après i d-yenna acuɣer i d-teḥkiḍ. Nekk ur setḥaɣ ara, je suis fière de moi. Ulac. Parce que j'ai rien fait. Ulac uɣilif ihi. Azekka ma yehwa-yam, ad m-d-siwleɣ, nexdem tadwilt i kemmini. Ncallah. Tanemmirt-im a Siham ɣef uttekki-inem. Ṣaḥit a tarwiḥt. Ruḥ di lehna. Et bon courage. Ar tufat. Tanemmirt. Ihi akkagi, ticki tameṭṭut ur tesɛi ara argaz ara d-iceɣlen deg-s, neɣ ad d-iceɣlen yid-s, tettruḥu ɣer win ara d-taf. Ma yusa-d uplombier, ad s-yexdem takuzit-is neɣ ad s-yexdem aman, ad s-tini lɛeslama, mreḥba. Ma yusa-d ufaktur, ad s-d-yawi tabrat, iɛǧeb-as, lɛeslama, mreḥba. Ma truḥ ad d-teqḍu, walan-tt di berra yergazen, nnan-as-d awal, iɛǧeb-as, ula d nettat ad s-tini lɛeslama, mreḥba. Ayɣer? Xaṭer argaz-is ur s-ihedder ara akkenni, argaz-is ur yessaweḍ ara i wakken ad yekcem s ul-is. Ad nɛeddi ar usiwel nniḍen. Faith Debouk, azul. Allô? Allô? Connection lost. Ulac Faith, iɛedda. Mačči d aɣbel, Faith ulac-it, ad nɛeddi ar usiwel nniḍen, wagi d Meḥmud. Voilà. Si Fransa, nẓer ma d agella ad d-yerfed Meḥmud neɣ ala. Azul, azul fell-awen. Ha-t-an ihi, Meḥmud, azul fell-ak. Mselxir fell-am a Sonia, ad kem-iɛin Rebbi a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa l'émission-agi txeddmeḍ akka. Bla mzeyya a gma. Meɛna, walakin ahu, ayen i d-tenniḍ, nekk ur kem-wufqeɣ ara, bikul ṣṣaraḥa, ilaq argaz-nni ad s-yini ḥemmleɣ-kem, ad tt-iɛass, ad tt-iḥubb, ad tt-iɛenneq, kullec. Mi i tmeṭṭut-nni, ɛni d agrud d abibi, lfat tezweǧ, d tameṭṭut s leɛqel-is i tella, non? S leɛqel-is. Ça veut dire, tura, ça veut dire, ma d agella ur ttɛanqeɣ ara, ur ssneɣ ara, ur ssniɣ ara taqendurt-im tecbeḥ, ma yekcem-d uplombier, yallah, ma iruḥ-d ufaktur, yallah. Akka, teẓriḍ, teẓriḍ, ala, nekk ad d-qqareɣ, ayagi d ayen yellan, d ayen i nettwali, u d ayen nesteqsa tilawin, ḥekkunt-d tlawin dagini, d ayagi i yessawḍen tilawin ar din. Tameṭṭut ma tenna-yas i wergaz-is, xdem-iyi akka d wakka, s-yini anda i d-tḥefḍeḍ annect-a? Wi m-d-imlan annect-a? Xaṭi, wellah, je suis pas d'accord. Semmeḥ-iyi, yeɛni, c'est mon point de vue nekki. Tagi, d tidet, d lemtel-nni i d-qqaren akken zik, yeṭṭef-as unajir tacḍaṭ, tufa sebba iɣimi. Tigi d lxalat yellan yakan ɣef sebba, teqlibent kan sebba, après ad s-tesfeḍ i wergaz-nni ur tt-tessinit ara, neɣ ur tt-iɛenq ara, neɣ ur s-d-yenni ara awal lɛali, neɣ akka. Argaz-nni daɣen tikkal lukan ad nekcem i lḥala n wergaz-nni. Anda neẓra amek i d-yekcem s axxam, ahat yeɛya, ahat yesɛa les problèmes, ahat ur yezmir ara ad yeṭṭes, ahat ur yezmir ara akka. D winna, d wagi, mačči d nettat. D wagi d ugur, d wagi, fkiɣ-d tasebba-yagi-nni seg-llina. Wagi d yiwen, neɣ d yiwet gar tisebbiwin agi f ay d-nhedder. Donc, ma d-yekcem wergaz yeɛya si lxedma, yehlek, ur yezmir ara, tameṭṭut, mkul ma truḥ ar ɣur-s, ad s-yini tixer-iyi mačči ass-a, ula d nettat ad truḥ ad nadi yiwet. Ayɣer? Akkagi yettwaxdam. I wergaz ayɣer? Acuɣer argaz, acuɣer argaz ticki s-tenna tmeṭṭut-is iqerḥ-iyi uqerruy-iw, yettruḥu anda nniḍen? Nniɣ-am leḥwayeǧ-agi, win yufan rxa ad yaǧew. Tagi, win yufan rxa ad yaǧew. Mi walakin ahu, ma d agla. Mačči ass amenzu asmi tuɣ-it, tuɣ-it kan bac ad tesbin iman-is, tezweǧ gar tezyiwin-is. Teɛlem d acu i d zzwaǧ, mačči d usu kan. D ddunit-is ayenni. Axaṭer llan lɛibad, d ṣṣeḥ, xeddmen ixxamen zewǧen bac ad yeṭṭes d tmeṭṭut-nni kan. D aya. Melmi i d-idikubri lkor-ines, tdikubri-d lkor-ines nettat, mseɛyan. Bqa ɛla xir. Twalaḍ? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Mi wagi, ils sont adultes, mačči d igerdan, mačči d igerdan imecṭuḥen, imir win izewǧen au moins yesɛa 25 ans, 30 ans, quand même ad yettxemmim s lmux-is. Awdi, llant tlawin 50 sna. Di leɛmer-nsent 60 sna xeddment-tt. Semḥ-iyi, nekk mi ara yi-d-tiniḍ 50 sna, tidak mexdumit yakan akken de naissance yakan. Akken i gant tinna n wergaz-is, d ssebba kan ara d-taf, argaz-iw ur yi-ixdem ara akka, argaz-iw ur yi-iɛenq ara, argaz-iw ur yi-d-yenni ara tecbeḥ tqendurt-im, neɣ lḥaǧa, tidak d ssebba ad tesfeḍ i wergaz-ines bac ad t-id-tesbinit d lfutif kan. Il est fautif. Wama en réalité, nettat lḥaqiqa-ines, ddunit-is yakan, akken i tga i temẓi-s uqbel ad taɣ. Ad tafeḍ tesɛedda yakan ɣef alef lmaɛrifat, texdem alef lmaɛrifat. Imi ara yi-d-tiniḍ tameṭṭut tesɛa daɣen tikkelt droit, ad tesɛu un copain, ad tesɛu ameddakel, ad tesɛu aynas. Ala, mačči f lcopain neɣ ameddakel, ad nehder f les amants tura. Un amant. Ah, le copain ulac. Amdakel ulac acu i yexdem, azul, ṣbaḥ lxir, d aya. Normalement, ur yettili ara weḥbib déjà. Mais un amant, amar ay tili, ma d agla d tameṭṭut, ma d yelli-s d tfamilt i tella. Anɛam, anɛam. Dqiqa kan, ad s-iniɣ i, voilà, atan yeffeɣ. Kemmel awal-ik a Meḥmud. Ma d agla d yelli-s n tfamilt i tella d ṣṣeḥ d tameṭṭut yettwarebban deg uxxam n yergazen, deg uxxam n nnif, twala argaz-nni s ṣṣadaqa, ama deg wusu, ama ur s-d-yenni ara tecbeḥ tqendurt-im neɣ kra, tin ad tt-tefru, ad s-tini ay argaz, newwi-d amecwar armi d ass-agi, anta i les points-agi, ur d-mṣbaḥ ara deg-sent, au revoir et merci. Mačči d l'amant, d l'amant ara teṭṭef, parce que l'amant ibeddel. Nekki ama, mais a Meḥmud, ur ẓriɣ ara ma tebɛeḍ tadwilt mi bdiɣ. Nniɣ-d ur d-nusi ara ar dagi wakken ad nɛateb fell-asent, ad tent-nullum neɣ ad tent-nezzem. Usiɣ-d i wakken ad d-iniɣ d acu tent-yessawaḍen, acuɣer xedment akka. D wagi i d aseqsi. Nebɣa ad nẓer d acu tent-yettawin ar din. Ad m-id-iniɣ nekki, ɛla ḥsab n ṛṛay-iw, d acu i tent-yettawin, surtout, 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 deg wasmi i d-ffɣen les paraboles-agi, deg wasmi i d-yeffeɣ l'internet-agi. Ttɛicen, llan lɛibad yettwalin, par exemple, smeḥ-iyi amek ara m-t-id-iniɣ, ttwalin des films X. Ttɛicen, nwan d la réalité, widak c'est des films. Anɛam. Donc, ad tcompari argaz-nni-ines ar le rôle n wergaz-nni twala akkenni lfilm-nni. Ça, c'est pas possible, d lekdeb. Ur tettɛic ara i la réalité, tettɛic i lxayal. Tettɛic i les films Maṣer. Tettɛic i les films français, les films américains i tettɛic. La réalité tebɛed fell-as. Le rôle-ines ar wergaz-ines ur t-tleɛɛib ara. Donc, automatiquement, argaz-nni-ines ur ileɛɛeb ara le rôle ar ɣur-s. Yeɛni, semḥ-iyi, d wagi i d ṛṛay-iw kan. Smaḥ, tanemmirt-ik a Meḥmud, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt ɣef ṛṛay. Ruḥ di lehna, ad nɛeddi ar usiwel nniḍen. Faḍila, azul fell-am. Oui, mselxir fell-awen, azul fell-awen. C'est un sujet très, très sensible. Ah, d winna. Kan tefka ṛṛay-iw, je suis vraiment très, très d'accord avec ce que vient de dire le bonhomme-là qui vient de raccrocher. Mahmoud, si Fransa. Je suis entièrement d'accord. Une femme, oui, Mahmoud, il est si Fransa. Je ne donne pas le droit à une femme d'avoir un amant, neɣ un amoureux, je donne pas le droit. Une femme mariée, hein, parce qu'une femme célibataire, elle a le droit d'avoir des copains, des amis, hein. Mais je donne pas le droit à une femme d'avoir une femme. Mais, a Faḍila, vous me laissez juste, vous me laissez finir. Oui, allez-y, je vous écoute. Semḥ-iyi, mi bdiɣ tadwilt, nniɣ-d ayen akkagi d-qqarem irkelli, nniɣ-d ur d-nusi ara dagi bac akken ad ten-nlum, ad d-nini ayɣer ur ilaq ara, nekk d acu. Oui, oui. Nniɣ-d, init-iyi-d kan pourquoi. Acuɣer i xedment aya? Pourquoi? D'ailleurs, c'est la question, dans un couple en général, hein, dans toutes les cultures, dans un couple en général, dans toutes les cultures, c'est la femme qui anime le couple. C'est la femme qui maintient la flamme de son foyer, de son couple. C'est la femme. C'est ça. Donc, si elle fait des efforts, elle va vers l'homme-nni, elle va y aller, elle va l'animer, elle va répondre, elle va essayer de, tura, quand même, on est dans une société, quand même, on a évolué, on est émancipé un peu, quand même, si, quand même, on est émancipé, on a évolué, tura. Ma yenna-yas ruḥ yakin, aql-i ɛyiɣ, aql-i akka. Ilaq, ah, non, non, argaz ma, ah, non, non, argaz ma s-txedmeḍ certains trucs, jamais s-d-yini ruḥ akkin. Au contraire, ad yili yeɛya, ad yuɣal ur yeɛyi ara. Je suis désolée, aql-aɣ nezweǧ, nesɛa irgazen, donc neẓra comment ça se passe. Mais ad truḥ ad tesɛu un amant, un plombier, ad d-iruḥ, ɛeslama, mreḥba, neɣ un facteur et tout, je suis entièrement opposée à cette idée, hein. Là, franchement, la première fois que je suis pas d'accord avec vous, hein, la première fois, hein, franchement. Ala, nekkini ur d-nniɣ ara belli sɛant lḥeqq acu xedment. Nekk fkiɣ-d tisebbiwin. Yenna-yi-d wergaz, ayɣer, acuɣer daymen theddreḍ ɣef yergazen, acuɣer ur d-theddreḍ ara ɣef tlawin i ixeddɛen? Nekk usiɣ-d fkiɣ-awen-d ssebba. Même argaz ad yesɛu une maîtresse, c'est pas toléré. Même argaz ad yesɛu une maîtresse, c'est pas toléré. Donc, argaz bac ad iruḥ ad yesɛu une maîtresse, c'est parce que il cherche lḥaǧa, u tameṭṭut ur s-tt-yettak ara. C'est pour ça que les femmes, elles doivent faire des efforts bac pour satisfaire, parce que ulac lɛib deg urgaz akked tmeṭṭut, ulac lɛib dans un couple, ulac lɛib quand on est au lit, ulac lɛib deg-s. Quand il s'agit de son mari, sa femme, ulac lɛib deg-s. Ulac lɛib. Mais tura tameṭṭut ad twali des films, ẓriɣ, l'américain neɣ français, twali film X-agi pornographique, la sexualité, c'est pas la pornographie. Parce que généralement, bac ad truḥ ad tesɛu un amant, bac ad truḥ ad tesɛu un amant, elle cherche le sexe, elle cherche à découvrir le sexe. C'est ça. Daɣen la femme, Daɣen la femme, des fois, truḥ ad tesɛu amant parce qu'elle se sent pas bien dans sa peau, elle se sent pas bien, argaz-nni. Mais argaz-nni, bien sûr, à chaque fois, il la dénigre, à chaque fois, il va la dévaloriser, à chaque fois, c'est qu'elle a lḥeqq-is, à chaque fois, ad tt-yerr ddaw d ulac. C'est normal, elle sera tentée. Mais ad truḥ ad tenti. Ah, mais ur tettenti ara, fini, fini. Tufa-d win i as-d-iqqaren tmelḥeḍ, tcebḥeḍ, tu es belle, t'es magnifique, t'es ceci, cela. Dinna ad tfak, elle va couper court, parce que tameṭṭut, c'est comme une bassine, ur xelṭen ara, ur nessexlaɛ ara daxel-is, ayefki d taɣaṭ akked ayefki d tfunast, ur ixelṭ ara. Je suis désolée, là, je suis contre tameṭṭut. Twala iman-is, elle n'est pas bien akked urgaz-nni-ines. Ad truḥ, elle va finir le terme akked urgaz-agi, ad truḥ ad tesɛu ma yesɛa 20 les amants, une fois tbedd, une fois teqleɛ seg, voilà. Mais bac qu'elle va faire un amant, bien sûr, bien sûr, mais à chaque fois il la dénigre et tout, bien sûr, elle sera tentée. Et dans tous les couples, c'est mondial, mačči kan, c'est mondial. C'est pas toléré un amant, c'est pas toléré une maîtresse. C'est pour les hommes et pour les femmes, hein. C'est un adultère, ttruḥun ar lḥebs, et cetera, et cetera. Mačči f ayagi i d-nettmeslay, nniɣ-t-id, mi bdiɣ tadwilt, nniɣ-awen, nniɣ-d acuɣer, ih, ur d-nniɣ ara toléré neɣ mačči toléré, ur d-nniɣ ara je suis pour neɣ je suis contre. On est d'accord. Moi, je, on est, acu tisbiwin? Tisbiwin atan iban d acu yellan. Mais normalement, une femme équilibrée, deg lɛeql-is, ad tili deg lmux-is, ad tili, elle va pas être tentée par un amant. D winna, donc c'est une femme déséquilibrée. Ha-t-an ihi tenniḍ-t-id. U le déséquilibre, anda i d-yettas, yettas-d seg urgaz-is deg uxxam. Ih, lumeɛna daɣen yettas-d seg urgaz deg uxxam, daɣen tameṭṭut-nni, il faut qu'elle se remette en question, parce que ilaq ad nettak lḥeqq kan, meḥsub tameṭṭut tesɛa un amant, parce que, non, ur s-ttak ara lḥeqq, nekkini je connais des femmes, je connais des femmes, ulac acu i tent-ixuṣṣen. C'est pas ça le sujet. Ssneɣ tilawin ulac d acu tent-ixuṣṣen. Irgazen-nsent, ils sont bien, wihin, tihin. Deg wacu ils sont bien, tkeččmeḍ yid-sen ar texxamt? Ur keččmeɣ ara. Ihi dayen, d wagi i d-nhedder. Mačči xaṭer tettlusu bien, tesɛa ṭumubil, tesɛa lvila, tesɛa lkatkat, tettmakiyi akken i s-yehwa, tesɛa idrimen deg ufus-is, ça veut dire tettɛici bien. Wali di texxamt-is d acu i iḍerrun deg wusu akked urgaz-is. Eh, elle coupe court, il faut pas chercher un amant, elle coupe court. Dans ce cas-là, elle coupe court, ça n'est pas bien. Parce qu'il y a des femmes, elles vivent dans l'hypocrisie totale. Ad teqqim akked urgaz-nni parce qu'elle trouve son compte financier, elle trouve ses comptes autrement, elle trouve pas son compte dagini. Donc elle va aller faire les 400 coups, voilà. Je suis entièrement opposée. C'est ça, qu'est-ce qui pousse à avoir un amant? C'est une femme qui n'est pas valorisée par son mari. D winna, mi ara testeqsiḍ tameṭṭut acuɣer i tesɛiḍ aḥbib, ayɣer akka, am d-tini argaz-iw, qqimeɣ yid-s juste axaṭer d argaz-iw. Zewǧen-iyi bessif, ur yi-iḥemmel ara. Et c'est la majorité de certaines femmes, c'est la majorité de certains couples, voilà. Ha-t-an ihi, d ayen i d-ttɛaraḍent soit ad ilin ad émancipin, ad afen un compromis. Argaz ad yeqbel tameṭṭut ad tesɛu des amants, nettat ad teqbel ad yesɛu des maîtresses. Voilà la solution fiable. Widak libertinage i sen-qqaren. Llan di la Kabylie, llan, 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 ssneɣ des couples akka, ttarun-iyi-d ar Radio Numidya akken ad sen-d-xedmeɣ tadwilt, ugiɣ, meɛna ma tebɣam ad awen-ten-id-awiɣ. Winna isem-is libertinage. Mačči wagi c'est l'anormal. Wagi aql-aɣ ad nekcem dans un truc vraiment anormal qui ne correspond pas à nos valeurs ni à nos principes. Moi, je pense pas que argaz, c'est une maladie, tagi, c'est une maladie. Pour qu'un homme voit sa femme avec un autre, c'est une maladie, hein, il faut le concevoir. Déjà, rien que j'arrive pas à l'imaginer. Même si je suis ouverte, j'arrive pas à l'imaginer. Tanemmirt a Fadila. Ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen, lmektub yefkan. Allô? Ruḥ di lehna, msawa ɛla xir. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Lmektub kan, azul. Allô? Lmektub, lmektub-ik kan. Tagi d-isemmi iman-is, ur ẓriɣ ara. Ulac uɣilif, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut ar ɣur-s. Ad s-fkeɣ asawaḍ i Ḥalima. Azul a Ḥalima, lɛeslama-m. Azul, azul a Sonia, azul d ameqqran. C'est la trahison des femmes. Anɛam. Nekki la trahison, soit la famille, Arǧu, semḥ-iyi, semḥ-iyi a Ḥalima, tesliḍ mi d-nebda f acu d-nehder neɣ ala? Iwacu i ttruḥunt ar yergazen nniḍen? Mačči je suis pour neɣ je suis contre. Xaṭer yakk widak i d-yennan, nniɣ-asen. Xaṭi, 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 fehmeɣ-d asentel. Nekki la trahison, ccɣel, nekk ɣer ɣur-i, yeɛni, d ṛṛay-iw, ur tesɛi ara ssebba. wa d argaz. Tzemreḍ ad tɛeggdeḍ cwiṭ, ur m-d-selleɣ ara. Ok, nniɣ-am nekk ɣer ɣur-i, la trahison ur tesɛi ara ssebba. Ur tesɛi ara ssebba. La trahison d la trahison. Tameṭṭut ay d-ittafen akka tisebbubin, qqar-am nekk raḥeɣ parce que dinna ara tbaḥ. Yak ay d tisebbubin ur sɛint d lmeɛna. La trahison, c'est une trahison. Ur d-tettaf ara ssebba. Nekki ɣer ɣur-i, tameṭṭut-agi, ma teẓriḍ belli argaz-agi, ça va pas, neɣ yeslay deg-s lḥala, yella ubrid n c'est la justice. Mais ad teqqim deg uxxam-is, surtout ma tesɛiḍ dderya, teqqim deg uxxam-is, wa tettɛic did-s, wa tettaf ssebba i wayen i yellan ur yesɛi ara, ur yesɛi ara ssebba. Ur tettaf ara ssebba belli ur kem-d-yenni ara ur s-tenniḍ ara, ur kem-d-yenni ara ur s-tenniḍ ara, way ṣafi, kul tameṭṭut ur s-d-yenni ara urgaz-is, niɣ ur s-tenni ara, ad truḥ ad tḥewwes f lɛebd nniḍen. Non, non. La trahison ur tesɛi ara akk ssebba belli akkenni argaz ur yesɛi ara ssebba bac yetrayi sa femme, tameṭṭut kif kif. Umbeɛd, annect-a-yini, tezmer ḥedd d ajdid deg la société-nneɣ. Ur m-d-selleɣ ara akken ilaq a Ḥalima, ṣṣut-im ass-agi yexṣer. Akka-ya, tselleḍ-iyi-d a Sonia? Akkenni, anɛam. Nniɣ-am, nekk ɣer ɣur-i, tameṭṭut i yettqadaren iman-is, i yettqadaren laṣel-is, i yettqadaren taqlit-is, i yettqadaren tanaṣlit-is, ma yella argaz-agi-ni ur teẓri ara belli lḥayat-is ça va pas did-s, tella la justice. Ama ad tettɛic d sin yergazen en même temps, tayini ur telli deg teqbaylit-nneɣ, ur telli deg tmaziɣt-nneɣ, ur telli, tayini d lḥaǧa i yellan, argaz kif. Azul a Sonia. Anɛam, azul. Ihi, kemmel awal-im. Mi d-ildin la cam, lmuhim. Ihi. Kemmel awal-im. Kemmel awal-im a Ḥlima. Belli bɣiɣ ad iniɣ belli tameṭṭut-ayini i d-yettafen akka ssbub, il faut pas qu'elle se moque. Kemmi texdemt quelqu'un qui fait ça, il assume la responsabilité. Ur d-nenni ara il assume, il n'assume pas. Ayɣer? Xaṭi, ɛelmeɣ mačči. Ur tesɛi ara, nekki ɣer ɣur-i, ur tesɛi ara ayɣer. Ur tesɛi ara ayɣer, ihi tanemmirt-im. Llan wiyaḍ ad d-inin ayɣer. Ok. Ok. Ad kemmleɣ kan. Kemmel, kemmel tikti. Nekki uḥir bi la trahison-agi, d lvice, d lvice d lɛebd, niɣ tnefsit lɛebd, yettraǧu kan l'occasion. Juste ad yaf l'occasion, ad yali f l'occasion-agi, wa d-ittaf ssebba s wayen nniḍen. Niɣ teḍra-yas leḥwayeǧ isekdin deg l'enfance-is, parce que ma ad nas ɣer la psychologie, ad nebdu, ad naf ḍrant-as leḥwayeǧ qqiment, akken i d-neqqar, deg l'inconscience, ad yas wass ad d-alint. Ad d-alint leḥwayeǧ-agi, wa d-alint. Cici, di leɛnaya-m, sexsi tilivizyu-inem dinna. Wid i d-ikeččmen ad selleɣ Cici Yogurt, atan ad tsell i les informations, neɣ ẓer acu tilivizyu i d-tecɛel. Yetteffeɣ-d ṣṣut. Désolé, désolé. Yetteffeɣ-d ṣṣut ar dagini. Tanemmirt. Désolé, désolé, désolé. Ok, ṣaḥit. Tanemmirt-im a Ḥalima, nɛeddi ar isawalen nniḍen. Ar tikkelt nniḍen. Ṣaḥit, ad nɛeddi ar usiwel nniḍen. Amin Zimu, azul. Anɛam a Sonia, azul. Azul fell-ak, lɛeslama-inek. Allah yesselmek, tanemmirt-im. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, tagi txeddmeḍ, ad kem-id-cekkreɣ aṭas, aṭas. Bla lemzeyya, aql-aɣ neqqim-d ass-agi-nni i temsal n taddart. Tameqqrant. Allah, tessufɣeḍ-aɣ-d di ṭṭlam, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Bla lemzeyya. Bla lemzeyya. Aṭas, aṭas ur nefhim ara, aṭas ur nefhim ara, aṭas i tt-ixeddmen, meɛna ur fhimen ara. Acuɣer? Qqaren-d kan, tihin ur tettḍeḥ ara, tihin ur tettuddi ara. La, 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 wagi d ayen d-ixleq Rebbi, c'est naturel. Tfehmeḍ, d ayen yellan, ur netteffer ara iṭij s uɣerbal. Anɛam. Tfehmeḍ? Nekkini, bon, nekkini, je suis acteur de cinéma, nekk si dayen nhedder daymen ɣef annect-agi, amek ad yexdem igerdan, amek i d-usan igerdan-nni, amek, d lewhayem yeɛni. Nekkni s Leqbayel, bezzaf annect-agi, bezzaf. Tameṭṭut-ik ad tḥemmleḍ, tameṭṭut-ik, elle est devenue une partie d nnefṣ deg-k. Netta diɣ kif kif. Iṛumyen qqaren-as tagi d tameṭṭut n ddunit-iw. Tagi. Bon, ad nuɣal ar sujet parce que d wigi, d wigi, ala d lebɣi ad zewǧen i lebda. Nutni mi ara tebdu ad timɣur tmeṭṭut, argaz ur d-yecliɛ ara deg-s. Nettat meskint tettḥulfu, tesɛa afrayen. Akka? Tesɛa. Tura nezmer ad d-nini ɣef snat leǧwayeh. Tura tameṭṭut, c'est la satisfaite, ma tettuqenneɛ. Dayen, tettuqenneɛ deg wusu, cukkteɣ ur tezmir ad truḥ anda nniḍen. Awi-yas-d akk taddart, ccɣel n taddart akk ad ak-texdem. Di 5 dqayeq ad tfak kullec. D tidet. U diɣ nezmer ad d-nini, parce que tura ciṭ abo, tella tmeṭṭut yeḥman, u meḥsub, elle est séduite. Tettwali, nekkini steqsaɣ yiwet, parce que xedmeɣ à un moment donné chauffeur de taxi. Steqsaɣ yiwet, nniɣ-as bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, ad iyi-d-tiniḍ belli yiwet tɣawsa akken, nekk ad k-d-iniɣ. Nniɣ-as, yeɛni, est-ce que kemmini, argaz-im ara yesɛa ameddakel-is, yecbeḥ mliḥ, yefhem, yettqeṣṣir, yessawes-in s axxam, ifeṭṭer. Est-ce que ul-im yettzeɛzeɛ fell-as neɣ ala? Tenna-d oui. Tenna-d oui, yettzeɛzeɛ fell-as. Nniɣ-as, même yeɛni iqenneɛ-ikem, tenna-d oui, même iqenneɛ-iyi wergaz-iw. Wagi, nniɣ-am, yiwet tmeṭṭut, wallah ma cfiɣ amek isem-is, elle est professeur d'anglais, tesseɣray di Lezzayer, nettat Larebɛa At Yiraten. Tura, ur tezmireḍ ara ad tḥettmeḍ ɣef yiwet, xaṭer tura ddunit truḥ ar zdat, elle est développée, mačči am zik. Zik tameṭṭut, ulac sinima, ulac parabole, ulac lɛibad, ulac aqeṣṣer-agi, tameṭṭut ur tettqeṣṣir ara d wergaz, ur tettɣimi ara yid-s. Tura txeddem deg lbiru, lebbis, leḥwal akkenni. Ddunit truḥ ar zdat, dayen. Llin lɛibad allen-nsen, llit-d. Zik-nni, buteur contre le mur, ur zmiret ara. D ṣṣeḥ. U llant daɣenni tlawin nymphomane. Nymphomane, tigini ur zmirent ara, ma yella argaz akken i d-yenna Meḥmud, seg llinna yekcem-d mkul dqiqa, s-ttɛawadeɣ i wagi, yekcem-d yeɛya di lxedma. C'est pas une raison, win i d-ikecmen si lxedma yeɛya, ur izewweǧ ara. Voilà. Ah, non, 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 non. La sexualité ulac deg-s ɛeggu. Akken tebɣuḍ teɛyiḍ, winna yella, yella. Zemreɣ, zemreɣ, akken yeqqar Muḥemmed Ḥilmi. Nniɣ-d, tilawin-agi nymphomane, d tilawin, amek ad d-iniɣ, ur ɛeggut ara. Ur repput ara, ur ɛeggut ara. Tura ma yella teɣli-d d wergaz-is, mi d-yekcem kan si berra ad yesraḥ. C'est normal, la truḥ ad d-teqleb anda nniḍen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad s-tini bru-yi, ad s-tini ur berruɣ ara. Ladɣa ma d agella yeẓra acuɣer i tebɣa ad tebru. Nekkni deg la société, di tmetti-nneɣ, ma yeẓra wergaz belli tameṭṭut-is tebɣa ad tebru, axaṭer netta mačči d argaz, akka ara iwali iman-is. Akka? Ad s-tini wellah akka ara kem-ɛellqeɣ. Yah, wamma tebɣiḍ ad truḥeḍ, axaṭer nekkini akka, mala ad teqqimeḍ akka. Ur s-iberru ara, yerna ad yuɣal ula cwiṭ n 5 dqayeq i yesɛedda yid-s ad as-t-ikkes. U tura diɣ llant tlawin daɣen akka ad d-tiniḍ par vengeance. Parce que ma tfiq argaz-is belli yettruḥ anda nniḍen, mais tfaq-as, donc nettat tessen ad d-terr ttaṛ. Tfehmeḍ? Tella tagi daɣen yiwet n ssebba nniḍen, s tidet. Mais tella, am akka m-d-nniɣ akkagi, tameṭṭut tella tin yeḥman aṭas, aṭas, ur tezmir ara ad tt-iqenneɛ kan wergaz-is, ur teḥma ara ad truḥ anda nniḍen, c'est-à-dire ur tt-iqenneɛ ara wergaz-is. Ur tt-iqenneɛ ara wergaz-is, d wagi i d-nniɣ sgelli. Am d-ḥkuɣ akka d tamecṭuḥt, yiwet c'est une avocate, ḍeqqreɣ ɣer yisem-is, d taṭbibt, d tabugaṭut, u txeddem directrice, txeddem ar Digromed. Voilà. Alors dinna, nekkini ẓriɣ belli dinna deg lxedma, teqqar-as akk, aṭas i yellan teḥdayin dinna, teqqar-as truḥemt, truḥemt, tɛerḍemt berra, wagi zdat-i. Admemt-id s lexbar. Changez. Beddlemt. Zewǧent tigi, tilawin-agi umi d-teqqar akkagi zewǧent. Zewǧent, xedmemt yid-s, acu m-d-nniɣ. Ad tɛerḍemt ad twalimt. Ad twalimt changement, amek yella, amek le plaisir i yella xir n wergaz-im, ma tbeddleḍ. Ayɣer? Xaṭer argaz-is yettseḍḥi, winna n berra ur yettseḍḥi ara. Argaz-is ur s-ixeddem ara acu tettwali tilivizyu. Nettat, le directeur général, bon, atan qrib, parce que ma d-ḥkuɣ akkagi, ad teẓrim ma d acu. Le directeur général-nni, tesɛa argaz u kullec, directeur général-nni teṭṭef-it, iṣuḥ-d ar lbureau dinna ɣur-s. Après, bon, yesɛebbeḍ, yuɣ-itt. Yuɣ-itt, yewwi-tt ɣer Fransa tura. Yexdem-as nettat deg Fransa i tettili. Tagi tettɛici dagi. I wergaz-is, acu s-texdem, tebra-yas? Tebra-yas, tebra-yas. Ur tesɛi ara dderya yid-s. Tebra-yas, yuɣ-itt directeur général-nni, yewwi-tt ɣer Fransa, netta yesɛa idrimen mliḥ. Yesɛa idrimen, yesɛa, d'ailleurs, la villa dagi annect-ila-tt, nekk kecmeɣ s axxam-is. Tameṭṭut yesɛa yid-s taqbaylit-nni, yerna am d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, yeɛni qqareɣ-as deg wul-iw amek i yuɣ tagi. Netta yeɣra mliḥ, yeɣra mliḥ, beau gosse. Ula d nettat teɣra. Tameṭṭut-is ur teɣra ara. Ah, tameṭṭut-is, ur tecbiḥ ara. Ur tecbiḥ. Yesɛa tmanya warraw-is. Anɛam. Alors, acu tettwaliḍ, yeɛni, ur nezmir ara ad nkumpari. Tura tameṭṭut akka medden-nni tqeddem ddunit, ddunit ur teɣzat, medden llint wallen-nsen, ɣrant. Mais nekkni mazal-aɣ deffir. Ddunit aql-aɣ di 2021, beṣṣeḥ nekkni Leqbayel aql-aɣ di 1840. Teẓriḍ, Sonia, nekk ttruḥuɣ ɣer tmurt, aql-i deg Lezzayer i zedɣeɣ, yerna tessneḍ-iyi, ur d-qqareɣ ara kan wa nekkini, tessneḍ-iyi. Nemyussan deg la radio. Ur d-qqar, ttwaliɣ la photo, beṣṣeḥ ad qqareɣ netta mačči netta. Alors, nniɣ-am, yiwet tikkelt nruḥ akked Muḥend Arezqi, azekka am d-ḥkuɣ tagi, Muḥend Arezqi Ḥimar. Tessneḍ? Ssneɣ-t, ih, Dda Arezqi, anɛam. Nruḥ nekk yid-s, alors, nruḥ ad nexdem la couverture i lvuṭ deg Iɛeẓẓugen. Alors tewweḍ, netta yewwi-d yiwet taṭalyanit, ma thedder taṛumit, c'est une végétarienne, ur tett ara aksum. Nekcem ar restaurant, nutni, bon, ddmen-d ṭṭabel, qqimen dinna, walaɣ akka yemɣaren akken yid-neɣ, tlata neɣ rebɛa yid-sen. Akka zdat-neɣ. Ad ttqeṣṣiren, yiwen yenna-yas, s icapuyen, c'est des immigrés, sûr. Yiwen yenna-yas, nekkini, asmi ay d-twali belli ɛewleɣ, ad tcudd aqerruy-is. Atan Muḥend Arezqi ata d-isel, ad tcudd aqerruy-is. Wayeḍ yenna-yas, nekkini xaṭi, ad d-awi mmi-s n mmi-s. Ad yeṭṭes ar ɣur-neɣ. Ar ɣur-, twalaḍ, ih. Wayeḍ yenna-yas, teḥṛem ar ukad nekkini, ar azekka-nni ad d-awiɣ lalla-s. Ad tt-id-awiɣ m 30 sna. Wallah. Yeɛni, ad twaliḍ tura, anda d-yettili wagi, akken d-ḥkiɣ, wagi ttqeṣṣiren, yerna ad tessen ccṛeɛ. Anɛam. Allô? Ay, ttselleɣ. Tselleḍ-iyi? Ttselleɣ-ak-in. Tselleḍ-iyi. Donc, lweqt yeɛjel a Sonia. La Kabylie, tura nekkini, bon, je suis artiste, ttruḥuɣ ɣer tmurt, ẓriɣ nekkini, j'ai des amis, tout ça. C'est des femmes mariées, d tilawin i izewǧen, irkul i yesɛan imeddukal-nsent. La Kabylie i d-heddreɣ, ah? Ih, f la Kabylie, ula d nekkini f la Kabylie i d-heddreɣ. F tilawin n Leqbayel i d-heddreɣ, mačči f tid n Marikan. Mais tura dayen, tura la Kabylie, zemreɣ ad m-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara acḥal, 90% ahat, ulac tin ur nesɛi ara un amant. Parce que d les réseaux sociaux-agi-nni, ad theddreḍ, tfehmeḍ, ad theddreḍ, tak, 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 alma teɣliḍ. Akkagi. Nekkini ssneɣ yiwen, c'est un artiste, ur yezwiǧ ara, c'est un animateur mazal-it tura deg la chaîne 2, ur yezwiǧ ara. C'est des milliers i yesɛa, ma neqqim aportable-is, wellah ma yettriti. Yeɛni, c'est des femmes mariées. Zewǧent akk, xaṭer yejbed-iten-id ṣṣut-is. Tagi si zik tella, wid i ixeddmen deg ṛṛadyu tis snat, tilawin i izewǧen akk ssawalent-d, ttruḥunt-d, tagi ad d-tawi lesfenǧ, tagi ad d-tawi tiɣrifin, tagi, i wakken kan ad tawi di ṭumubil ad tḥewwes. Tigi llant si zik, anɛam. Eh, mais ça, surtout, ḥemmlet les artistes. Deg am t-id-iniɣ tura, les artistes, tenna-yi-d yiwet, tenna-k mi ara walaɣ les artistes, akka i ttergigiɣ. Ay, ay, ay. Yiwen ubrid, xedmen-as l'hommage i Kamal Ḥemmadi di Mulud Mɛemmri, ur teddi ɣef les artistes. Alors nruḥ nṣubb n tfari-agi, Acir Maǧid, Ḥamed Saɛid, nṣubb nfeḍr-d, nuɣal-d. Nuɣal-d, umbeɛd, kra tḥedna akken, nniɣ-as i Ḥamed Saɛid, xẓer kan amek tettxezzir tili, c'est deux sœurs. Umbeɛd, ziɣen akit di Facebook i tella yid-i. Après truḥ ad tehder yid-i, tenna-k nekk d leflani, nekk d amani, umbeɛd nniɣ-as anta leflant-agi, Ǧiǧi, anta? Dɣa tenna-yi-d. Bon, skecmeɣ, nniɣ-as skecmeɣ, tenna-k nruḥ nekkni lebis ad iruḥ fell-aneɣ, ad nekcem dinna, nniɣ-as ad kecmeɣ deg tewwurt les artistes, nekcem-d, la première rangée, enfin, les artistes akk din i yellan, aṭas i yellan dinna, présentiɣ-asen-id irkelli, nruḥ neqqim dinna, Tenna-k ma waliɣ les artistes ttergigiɣ. Hikki ceṭṭḥeɣ. Yeɛni bac ad d-nini tura yuɛer lweqt-agi. Medden akk faqen, lmux-nsen akk yelli. Ɣran. Allô? Anɛam, selleɣ. Ɣran, tqeddmen tura. Le monde il évolue, Sonia, ur d-hḍeṛ ara ɣef 62, ɣef winna, c'est fini, zik-nni tettagad lexyal-is. Ad telḥu, ad s-tini gma, atan tebɛ-iyi-d, ɛemmi, ɛemmi-s, ɛemmi-s, mmi-s tmurt-is. Tfehmeḍ? Tura ur cliɛent ara. Tura dayen, ddunit tqeddem, tagi tura, kul yiwen tzemreḍ ara ad s-tkumandiḍ deg tudert-is. Aql-aɣ tura, aql-aɣ di lqern 21, ddunit teɛjel, dayen, dayen, tixret-aɣ i les tabous-agi. Tixret-aɣ. Yenna-yi-d yiwen umeddakel-iw. Amek, d acu d lmeɛna-s tixret-aɣ i les tabous? Yettusma tcetkiḍ-as lḥeqq. Tenniḍ-as tallit ur nesɛi ara, ur nesɛi ara yiwen. Tura, nettat mačči d lɣerḍ-is. D ul-is i tt-ikmandin, ul-is yerna s wul-is, yerna. D tanefsit-is, ih. Yerna s wul-is, ur tezmir ad teṭṭef iman-is. Anɛam. Nekkini, je trouve ça, c'est naturel. Yenna-yam, c'est pas interdit de voler, interdit de se faire attraper. Vraiment. Mais deg wannect-agi, ur tezmireḍ ara ad tḥesbeḍ. U yerna, i widak i d-iheddren, ass-n fi d-yenna Rebbi, nniɣ-as ilaq ad wen-xedmeɣ tadwilt ɣef wannect-a, ass fi d-yenna Rebbi ilaq ad tqerbem ar wannect-en, yekkat-iten s 100, sans fouet, 100 n ǧelda-nni neɣ d acu-ten. Winna yenna-t-id i wid i izewǧen. I widak ur neẓra ur t-id-yenna ara i les célibataires. Ha? Beṣṣeḥ nutni amek i xeddmen? Amer ddin d ṣṣeḥ, amer ddin d tidet. Amer ddin. Akka. Nutni, semḥ-iyi, wid i izewǧen xeddmen-ten. Beṣṣeḥ ma deg yella walan meskin aqcic ur yezwiǧ ara, taqcict ur tezwiǧ ara, xedmen-t, ad ruḥen ad ten-kkaten alamma mmuten. Rebbi ur d-yenna ara i widak ur nezwiǧ ara, yenna-d i tmeṭṭut yesɛan argaz, i wergaz yesɛan tameṭṭut. Daymi d-nniɣ ilaq ad d-nexdem tadwilt ɣef wayagi, tikkelt nniḍen. Ad widak i yekker uxeṣṣar. Yiwet tikkelt nniɣ-as yiwet nekkini xeddmeɣ i lweqt-agi chauffeur taxi, nniɣ-as yerḥem waldikum, ayɣer yeɛni tettabaɛem timɣarin? Nekk ma m-d-nniɣ ḥaǧa-nni d ṣṣeḥ, mačči d lexyal. Nniɣ-as ayɣer yeɛni tettabaɛem wid izewǧen? Tenna-yi-d c'est la proie facile. Wallahi lɛaḍim ara k-iyi-t-id-tenna Sonia. Tenna-d c'est la proie facile. Wid izewǧen d wigi i isehlen. D winna. Akka i t-id-tenna. Acuɣer? Axaṭer widak i izewǧen, am akka i d-tenniḍ, mi iruḥ s axxam, ad s-tini ad s-texdem tafulart ar uqerruy-is, iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Tella yiwet kul ass teqqar-as i wergaz-is, iqerḥ-iyi uqerruy-iw, iqerḥ-iyi uqerruy-iw, yiwwas iruḥ yewwi-yas lkas n waman, yerna-yas Doliprane, yenna-yas ax. Umbeɛd tenna-yas i wacu, yenna-yas i uqerruy-im, tenna-yas ur yeqriḥ ara, yenna-yas iyya-d ihi ar da. Alors, akkagi, d winna, d ayagi xedmen. Ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen. Ṣafya, azul fell-am. Azul a Sonia. Azul, ɛeslama-m. Allah yesselmek. Amek tettiliḍ ula d kemmini? Atan usawaḍ ar ɣur-m. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, ɛṭikem ṣṣeḥḥa mi tefkiḍ l'occasion akken ad d-hedreɣ. Mais d ṣṣeḥ d tigi les causes ar yergazen, neɣ argaz ad yetbeɛ tameṭṭut, neɣ ara tameṭṭut ad tetbeɛ argaz. Tura mi neḥku yiwet teqsiṭ, mi neḥku yiwet teqsiṭ teḍra, mačči teḍra. Tella yiwet tmeṭṭut di taddart-nneɣ, argaz-is tuɣ argaz, yesɛa cci, yesɛa meḥsub iṣurdiyen. Umbeɛd akken yesɛa iṣurdiyen, mi dderya ur yesɛi ara, yezweǧ mertayen, ur yesɛi ara dderya. Iban nettat amek i texdem, ixeddem ɣur-s yiwen umaṣu, tewwi-t-id, yewwi-t-id wergaz-is, iban teṭṭes yid-s, tesɛa dderya, tesɛa rebɛa dderya. D argaz-is i s-t-id-yewwi. Amek? D argaz-is i s-d-yewwin amaṣut-nni ad teṭṭes yid-s, neɣ d nettat kan tebɣa ad tkellex i wergaz-is? S tuffra, s tuffra i txeddem, ma heddren akk fell-as lɛibad belli d arraw, qqaren-as d arraw n waɛrab, mi nettat ur d-tewqiɛ ara, tenna-yas ccah yehwa-yi d aɛebbuḍ-iw i ten-id-yesɛan. Ṣafi d tigi d les causes d lɣayb fell-as. La, mačči lɣayb, arǧu kan. Tura nettat imi argaz-is yesɛa idrimen ulac dderya, truḥ tewwi-d dderya ar wanda nniḍen bac akken ur ttwerrten ara medden nniḍen. Akka. Akka. Ṣafi tagi texdem-itt i wakken ad tesɛu dderya. I wakken ad tesɛu dderya d wergaz-agi, xaṭer netta ur yesɛi ara, yezweǧ mertayen, ur yesɛi ara dderya. Tibba tetteṭṭes nettat d umaṣut-nsen. I wergaz-is yeẓra belli ur yesɛi ara dderya neɣ ur yeẓra ara? Argaz-is yeẓra asmi tekcem weltma-s tabrid amezwaru, Tenna-yas, akken twala aqcic-nni, akken twala aqcic-nni dayen turew-d, twala aqcic-nni amenzu. Ih, tenna-yas anef-as, tenna-yas anef-as, Ṛebbi yefka-t-id akken ad yewret axxam-a. Ih, akka i m-d-tenna, ṣafi, llant les causes, mačči kan akka tettabaɛ tmeṭṭut argaz-a. Anɛam. Tili les causes. Anɛam. Tanemmirt. Tanemmirt-inem ula d kemmini. Ad nɛeddit ɣer Cici Yaguer, azul. Azul, bonsoir. Azul, Cici Yaguer, lɛeslama. Aql-aɣ nessekcam-iken-id yiwen yiwen ɛla ḥsab am akken i d-tulim. Justement. D'accord. Voilà. Asawaḍ ɣur-m. Je voulais participer. Juste bac ad d-iniɣ, je crois que c'est le démarrage des couples qui est un peu faux. Au lieu de parler sur, enfin, sur le plus important, li nettat, argaz ilaq ad yehder nettat, nettat sa future femme, f les fantasmes-ines, ce qu'il aime, ce qu'il aime pas, les pannes i yesɛa, les pannes i tesɛa nettat, et les lacunes, les frustrations, tout ce qui est refoulement surtout. Et quand on ne discute pas, ou quand on nhedder ara di le sujet-agi, je crois qu'il y a toujours un dérapage. Il y a autre chose, mais pour moi, c'est typiquement pathologique pour les deux sexes. Pour les deux sexes, pourquoi ? Parce que il y a un facteur de gène, il y a un facteur, enfin, il y a les effets aussi de la société. Il y a l'internet, il y a les films turcs, les films je ne sais pas quoi, parce que pour moi, ça a toujours existé et ça existera toujours. Naɛam. Si zik, nekkini wid ssneɣ xeddmen-ten, xeddmen ayagi uqbel ad d-ilal Tturk akked d wayen nniḍen. Oui, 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 ça a toujours existé. Uqbel ad d-taweḍ la parabole. Zik tella ssufra, zik tella ssufra. Ssufra, ur fehmeɣ ara, lliɣ meẓẓiyeɣ, ttwaliɣ irgazen ttsuṭin si ṭṭwaqi, ttwaliɣ irgazen ttsuṭin si ṣṣur. Ma ad d-ɛeddiɣ di lakul, ur fhimeɣ ara d acu, tura mi meqqreɣ ẓriɣ. Donc, ur d-qqaret ara d la parabole neɣ d ayen nniḍen. Daymi i d-nniɣ tilawin ur nxeddem ara i ixeddmen lecɣal-agi, axaṭer, amek i d-nniɣ seg llinna, ttxiqit. Ulac deg wacu ara sɛeddint lweqt. Akka. Enfin, lweqt, lukan, c'est-à-dire, ad nadi lweqt, aṭas, tzemreḍ ad tesɛeddiḍ lweqt avec beaucoup de choses. Même ma tella une femme, autant que femme, que je parle ici, est dénigrée, il faut qu'elle discute, il faut qu'elle cherche, il faut que, parce que tura llan les moyens, il y a les thérapeutes, il y a des émissions, il y a des journaux. Llan les sexologues, ma yella argaz d tmeṭṭut-is deg uxxam-nsen ur ssawḍen ara i wakken ad msefhamen, i wayagi umi mexdum sexologue, ad iruḥ d netta ara sen-yelḥun, ad sen-yesselḥu ddunit-nsen. Voilà. Umbeɛd ma yella ulac acu i yelḥan, kul yiwen ad iruḥ deg ubrid-is, ad d-yaf lmetl-is. Akka i neqqar, wala ad xedmen uguren ur nesɛi lmeɛna. Bah oui. Même s'il n'y a pas une satisfaction des deux côtés, il faut se séparer à l'amiable pour ça, sans faire de dégâts, sans faire d'adultère surtout, et sans blesser, et surtout ma llan warrac. Ma llan warrac, en tant qu'une société, amek i neqqar nekkni s Leqbayel, parce que vous dites, di tmurt n Leqbayel, atan teččur, mais il faudrait penser aux enfants aussi. Taqcict, ma tesɛa taqcict azekka, qu'est-ce qu'ils vont dire, d yelli-s n flan, neɣ d yelli-s, bon, sans prendre des préjugés, hein, ça, je juge personne. Ad s-inin am yemma-s, akken i txeddem yemma-s, ma ur raḥen ad tt-id-xedmen, ad s-inin akken i txeddem yemma-s ara texdem ula d nettat, ur tt-ttaɣen ara. La société-nneɣ, elle est un peu difficile, elle est dure, et puis, tagi, je peux dire, c'est un avis personnel, mačči d tterbiya-nneɣ, mačči d tterbiya n tmeṭṭut taqbaylit surtout, et avec tout le respect que je dois à tout le monde, mais il faudrait faire très attention, même si ça ne va pas, même si par malheur il y a des virages, ça colle pas, neɣ on n'est pas vraiment écouté, on n'est pas vraiment orienté, il faudrait en parler. C'est wagi le tabou qu'il faut casser. Il faudrait en parler, et consulter, prendre un avis. Et comme ça, c'est comme le suicide, c'est comme une dépression. Il faut en parler. Il faut en parler. Tanemmirt-inem ɣef ṛṛay-im ula d kemmini. Nniɣ-am tanemmirt ɣef ṛṛay-im ula d kemm. Ad nɛeddi. Tanemmirt pour l'émission et pour tous les participants. Mais juste, je voudrais passer un grand, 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 grand bonjour à tous les, enfin, à taddart-iw ɛzizen, aux gens de Beni Yenni surtout. At Yanni, nsellem fell-asen, tanemmirt-im. Ruḥ di lehna. Bon courage. Bon courage aux autres. Tanemmirt, ad nɛeddi ar usiwel nniḍen, Fayt, azul. Azul fell-awen, azul a Sonia. Azul, ɛeslama-m ula d kemmini. Allô. Anɛam. Nekk d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ que, samḥ-iyi, je vais parler en français parce que taqbaylit, c'est pas facile pour moi. Ulac ccɣel. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Moi, je veux dire qu'il faut pas toujours mettre la faute sur les hommes. Pourquoi une femme trompe son mari ? Une femme peut très bien tromper son mari alors qu'elle l'aime, alors que tout va bien dans son couple. Anɛam. Mais elle peut. Aujourd'hui, il y a la tentation qui est partout, si je dirais, donc il faut que les femmes assument leurs responsabilités. Am yiwet. Je vais tromper mon mari. Oui, semḥ-iyi, tella yiwet. Je trompe. Pardon, pardon, semḥ-iyi. Tella yiwet tenna-d, ad kemmleɣ kan deg wawal-im. Tenna-yam-d nekkini argaz-iw am tsedrit neɣ la chemise-nni taqdimt, ad tt-ǧǧeɣ deg placard neɣ di texzant, melmi yehwa ad tt-id-ddmeɣ. Tenna-yas ma yella wagini ukud leḥḥuɣ neɣ ukud ffɣeɣ, wagi am lḥaǧa ɛeddaɣ-d walaɣ-tt di la vitrine, teɛǧeb-iyi, ɛerḍeɣ-tt, umbeɛd dayen ḍeggreɣ-tt. Hatan amek i xeddment. Bah, c'est ça. C'est la tentation. Il y en a beaucoup qui cèdent à la tentation extérieure. Aujourd'hui, en tout cas, moi j'habite en France. Aujourd'hui, il y a des sites de rencontres. Je pense qu'aux États-Unis, c'est pareil. Des sites de rencontres pour les gens mariés. Voilà. Donc, par consentement, les adultères, il y a même des sites qui proposent des alibis. C'est-à-dire que vous pouvez tromper votre mari ou votre femme, hein, dans le sens inverse aussi, ça fonctionne. Et si jamais vous vous faites attraper, on peut vous fournir un alibi. Ah, attan, ça y est, truḥ avec son amant, argaz-is ifaq. On peut lui dire, zeɛma, de la tisliwin, on va dire, ben, finalement, tameṭṭut-agi, elle était avec sa copine. Voilà. Et donc, moi, je vais me faire passer pour sa copine et je vais dire non, voilà. C'est ce qu'on appelle des alibis. Donc, je pense qu'aujourd'hui, il faut que les femmes, c'est aussi une sorte d'émancipation et pour moi aussi, quelquefois, une sorte de vengeance sur la société. Iwacu ? Autour de moi, tella yiwet, elle habitait donc en Algérie, donc elle avait ses enfants, elle était heureuse, les moyens, et cetera. Ruḥen ɣer Fransa, ils sont venus en France s'installer. Et là, très très vite, d acu i texdem, elle s'est rendue compte qu'elle avait accès à la décoloration des cheveux, elle a passé son permis de conduire, tufa la liberté. Donc, c'est une espèce de revanche sur la vie, parce qu'elle a été privée de toutes ses libertés. Et donc, elle arrive, ah, t'es comme ça, ah. C'est une vengeance sur la société. Yerna, semḥ-iyi, mačči ḥaca tigi, d awal lɛali i d-tenniḍ, ilaq, il faut le souligner, ma akken neqqar, en rouge. Mačči ḥaca tameṭṭut i ixedɛen argaz-is. Tameṭṭut yakk, taqcict, tilemẓit, tezweǧ ur tezwiǧ ara, ma yella tekker-d deg uxxam-nsen tettwaḥres, ulac d acu tessen, asf ara teffeɣ, ad d-terr ttar, din ara tessexṣer, mebla ma teẓra belli d asexṣer i la tessexṣer. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Il y a beaucoup la tentation, et la tentation est très facile. Les moyens aujourd'hui existent pour avoir une relation en toute impunité et dans la discrétion. Aujourd'hui, moi j'ai plus de 40 ans, donc je suis entourée donc de couples algériens, français. C'est presque inhabituel d'avoir un couple qui se trompe pas. Je vous assure, c'est presque, maintenant c'est devenu normal, c'est banal. C'est aussi, comme j'ai introduit au début, ce n'est pas parce qu'une femme trompe son mari qu'elle ne l'aime pas. C'est aussi une façon de se mettre en danger, elle, et de trouver peut-être quelque part un équilibre pour faire perdurer son couple. Peut-être qu'elle aime son mari, elle aime, mais elle veut pas rentrer dans la routine. Donc, qu'est-ce qu'elle va faire ? Elle va essayer de trouver quelqu'un qui la sorte un petit peu de sa routine, mais malgré tout, elle aime son mari. Donc, moi, j'aimerais juste dire que si une femme trompe son mari, c'est pas forcément parce qu'il ne lui donne pas tout ce qu'elle attend. C'est simplement, c'est sa propre personnalité, akka i tebɣa, elle a les moyens, en tout cas, mačči deg tmurt, mais parce que je connais pas les conditions de vie en Algérie, et ici, moi, je pense que c'est aussi, c'est parce que, quelque part, elle a besoin d'être flattée, surprise, de se mettre en danger, et voilà. Donc, et ça peut être une vengeance sur la société, comme, voilà, trop d'emprisonnement. Quand on voit la liberté, une lueur de liberté, on veut s'engouffrer dans la voie, et ensuite, bah, malheureusement, tout peut aller très, très vite. Voilà. Tanemmirt-inem ula d kemmini ɣef ṛṛay-im. Ad nɛeddi ɣer leryuy nniḍen, ṣaḥit, ar tufat. Ad nɛeddi ɣer Nisya. Azul a Nisya, lɛeslama-inem. Azul. Azul, amek tettiliḍ, anṣuf yes-m. Ay, yesselmak. Anɛam. Atan usaweḍ ɣur-m. Ouais. Ṣaḥit. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ nekki, par rapport ar wannect-agi. Mecka tameṭṭut, argaz-is ur s-ikupi ara deg-s. Anɛam. Tout le temps, yettnéglige-itt, c'est pour ça, tettruḥ ad teqleb anda nnayeḍ. Voilà. Mais ce n'est pas, mačči d lḥaǧa i ilaq ad texdem, deg ɣur-i. Anɛam. Neẓra mačči d ayen i ilaq ad yettwaxdem. Nekkini qqareɣ-asen inebran, mi tewwḍem ɣer liḥala-agi, argaz ur yettemsefham ara d tmeṭṭut-is, ulac acu d-yeqqimen di texxamt-nni, jmeɛ lqecc-im truḥeḍ. Akka i d-neqqar. Akka i d-neqqar. Wagi neqqar-it-id kul ass. Meɛna llan irgazen, tilawin-nsen xedment aya. Yella yiwen yebra i tmeṭṭut-is, axaṭer yufa-tt. Yenna-yi-d, a Sonia, xdem-d tadwilt. Aql-i xedmeɣ-as-d tadwilt i wakken ad as-iniɣ d acu n ssebba i yettaǧǧan tameṭṭut texdem ayagi. Hatah, d ayagi kan. Anɛam. Ah oui. Akka. Nekk ɣur-i ur tesɛi ara lmeɛna akk ya. Ouais. Aha. Tura, tanemmirt, tesɛiḍ ṛṛay nniḍen ad aɣ-t-id-ternuḍ? Bah, juste bɣiɣ kan ad ɛeddiɣ ciṭuḥ, voilà. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Tanemmirt-inem. Tanemmirt ɣef usiwel-im. Ar tikkelt nniḍen, ad nɛeddi ar usiwel nniḍen. Ɛelǧiya, azul fell-am. Azul a Sonia, azul akk fell-awen. Azul, anṣuf yes-m. Tadiwelt-agi d-wwiɣ ass-agi-nni ɣef tlawin yettrumpin irgazen-nsent. Ad m-d-iniɣ ḥaǧa simple, il y a deux choses dedans. Mačči tufiḍ ara argaz-nnek kemm yeɛya, neɣ, je ne sais pas, ad tafeḍ ssebba, ad truḥeḍ ɣer berra. Mačči kan yeɛya, mačči d wagi. Ala, tagi nenna-tt-id, axaṭer Meḥmud sgellin yenna-d argaz-is yeɛya. Nniɣ-as ihi ma yeɛya, mačči d la faute-is nettat. Non, mais même yeɛya, même yeɛya, tikagi ixeddmen lecɣal-agi-nni aṭas i yellan, ẓriɣ-t même di tmurt, saɛat zewǧent s warraw-nsent, s yergazen-nsent, saɛat à mettre à l'extérieur. Ayɣer xedment akkagi-nni? Teẓriḍ ɣef ayɣer xedment, neɣ ayɣer zewǧent? Zewǧent bac ad ṣṣrent iman-nsent, comme quoi sɛant argaz, zewǧent. I lecɣal-agi deg idammen-nsent i yella. Tout simplement. Amek akkagi deg idammen-nsent i yella, yettusma xedment akkagi uqbel ad zewǧent? Sûr et certain, sûr et certain. Sûr et certain, a Sonia, je suis pas d'accord. Ad yili urgaz mi yekcem-d, neɣ yeɛya, neɣ yehlek, neɣ nekkini ɛyiɣ, neɣ wayeḍ, ad ruḥ ad afeɣ ssebba, ad ffɣeɣ ɣer berra. Ad ruḥ ad ẓreɣ wayeḍ. Ben non. Pour moi, je suis pas d'accord. Pour moi, akka i xedment si zik, ufant bac ad ṣṣrent iman-nsent, ruḥent zewǧent, point barre. Pour moi, c'est ça. À mon avis, nekkini, à mon point de vue, c'est ça. Mačči d lekdeb. Yehlek, il est malade. Il est malade. Ça veut dire, mi yehlek urgaz, amek ay yehlek urgaz, ça veut dire, kemmini truḥ ad teffɣeḍ ɣer berra, normal. D acu ara texdem? Mačči kif kif. Kul yiwet amek i teẓra, amek i tezweǧ d urgaz-is. Am d-qqareɣ, tameṭṭut yesɛan tnefsit, tanefsit, am argaz yesɛan tanefsit. Tameṭṭut, ma yella ur tesɛi ara acu tebɣa ɣer urgaz-is, demande le divorce, tekfiḍ ccɣel-im yid-s, ruḥ ad txedmeḍ ailleurs, va voir ailleurs. D winna. Tout simplement. Ilaq ad truḥ ad tebru. C'est clair. Il faut, ilaq ad d-isin myefhamen, ur myeɛjaben ara, neɣ wagi yeɛya di lkur-ines, neɣ tagi teɛya di lkur-ines, demande le divorce tout simplement, ruḥ ad teffɣeḍ ɣer berra, bac ad d-tiniḍ nekkini sɛiɣ axxam-iw, s warraw-iw, s urgaz-iw, ad sɛuɣ un maître di berra, je ne suis pas d'accord. Ur tt-xeddmeɣ ara. Nekkini, est-ce que je vais accepter argaz-iw? Nekkini déjà, est-ce que je vais accepter argaz-iw ad yesɛu une maîtresse à l'extérieur? C'est ça. Généralement, pour moi, généralement, nekkini, am d-iniɣ, d argaz i izewǧen ad teffeɣ tmeṭṭut i izewǧen. En général, mačči tigad n d-nhedder ara, tigad izewǧen ara, tigad izewǧen ara, Tesɛa lḥeqq, c'est tout à fait normal ad tesɛu un copain, ad issint lɛebd-nni ukda, ad teffeɣ yid-s bac ad tezweǧ yid-s plus tard. Ça, c'est tout à fait normal. Bac i d-tiniḍ tesɛiḍ dderya, tesɛiḍ axxam, ad tesɛuḍ un mètre à l'extérieur, je ne suis pas d'accord. Tanemmirt. U yakan nettwali tigini, nettwali-tent ɣer tid i izewǧen, akka. Zewǧent bac ad ttruḥunt ar yergazen i izewǧen. Voilà, zewǧent bac ad tṣert iman-is, aql-i zewǧeɣ s uxxam-iw, bac ur tettwessix ara iman-is, ur tettwessix ara iman-is. Il suffit que tezweǧ, maca je suis d'accord akked urgaz-nni d-iɛeddan, akken isem-is, isem-is Meḥmud. Meḥmud, neɣ isem-is akkenni, mačči d qqaren akkenni, ad d-yawi urgaz-iw, isem-is, nekk ur ttemsefhameɣ akked urgaz-iw, i d-yawi amaṣṣut neɣ i d-yawi un plombier, ad kkreɣ ɣer ɣur-s. Juste, il a raison, il a raison. Anɛam, tanemmirt. À mon point de vue. Merci à Sonia et bonne soirée et bon courage. Ar tufat, tanemmirt-im ula d kemmini a Ɛelǧiya. Asiwel nniḍen, Samira, azul fell-am. Azul fell-am a Sonia, azul fell-ak, azul fell-awen akk wigad ad d-isellen. Bon, le sujet-agi, tagi d-ihedṛen akka tura, je suis tout à fait d'accord avec elle. Yecba-d Rebbi, ur d-rennuɣ ara aṭas ɣef tmeṭṭut-agi. Ayɣer? Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ kan, nekkini pour moi, tameṭṭut, une fois tezweǧ, dayen, tezweǧ. Ma yella ur s-yeɛǧib ara wergaz-is, tebɣa ayen nniḍen, ad tdivorsi. D wi, ad truḥ. Beṣṣeḥ nekkenti, xaṭer, semḥ-iyi, nekkenti tilawin tiqbayliyin, ma tebriḍ, d amcumin. Ad s-inin acuɣer i d-tebra. Ad s-tiniḍ briɣ-d axaṭer argaz-iw ur yettak ara lebɣi-w. Ad kem-wten s iṣerṣir neɣ ad kem-nɣen. Am inin, d acu-t uxeṣṣar-agi d aɣ-d-tewwiḍ? Ur tezwiǧeḍ ara iwakken ad d-tawiḍ lḥeqq-im. Ma ifaq am wergaz-nni daɣenni, ça sera encore pire. Ma yella ifaq am wergaz-nni, ad kem-icemmet, ad kem-cemten lɣaci. Axir meqqar tin yebran, meqqar ad terwu lḥif. Wala ad kem-cemten lɣaci, neɣ xaṭi? Ala, nniɣ-d llan imawlan ur qebblen ara yelli-tsen ad tebru ɣef lǧal n ccɣel-agi. Ih, ur qebblen ara, voilà. Ṣafi, nutenti, bac ur berrunt ara, xeddment lecɣal-nni s tuffra. Mais yiwwas, yiwwas ad tettwaṭṭef. Xas akken tebɣu texdem s tuffra, yiwwas, yiwwas ad d-yas nnehṛ-is, ad tuɣal ad sfaqen lɣaci, ad cemten et tout ça. Yeɛni déjà gar-as akked yiman-is ur tettili ara la conscience-ines tranquille. Voilà. J'ai quand même une question. Anɛam, anɛam. À Sonia. Anɛam. Anɛam, lxir. J'ai une question pour cette personne, azul a madame. Tenniḍ-d, une femme qui trompe son mari, ilaq ad truḥ, ad tdivorsi. Mais un homme qui trompe une femme, ad d-tiniḍ kif kif, ad d-tiniḍ ilaq ad nebru. À mon avis, les gens, ils pensent que si une femme trompe leur mari, elle doit partir. Mais si l'homme trompe la femme, il faut qu'ils trouvent une solution pour rester ensemble. Pourquoi ? Parce qu'il est plus naturel et plus ancré dans les habitudes qu'un homme trompe sa femme. C'est naturel. Donc, ma yettwaṭṭef, ma yettwaṭṭef, ad nawi, on va ramener la famille, on va essayer de trouver une solution, on va chercher un psychologue. Par contre, si une femme trompe son mari, là, vous dites tous, ah, il faut qu'elle divorce. Donc, c'est pas sur le même pied d'égalité. Moi, je suis pas d'accord et je comprends pas cette Ur zmiren ara medden ad fehmen lecɣal, ḥaca ma yella ḍran yid-sen. Fehmeḍ? Asmi ara yili. Acu am-d-iniɣ daɣen, ad twaliḍ la société-nneɣ mačči kif kif. Ur necliɛ ara di la société, justement, aql-aɣ dagi pour casser les tabous. Akka? Ma yella tameṭṭut tettwanṭer. Mačči kif kif, ur d-heddreɣ ɣef lɣaci-nneɣ, nekkni ad d-heddreɣ ɣef Leqbayel, ur d-heddreɣ ara ɣef Ɣef wacu nhedder nekkni, ǧeɛleɣ? Wa, Samira. A Samira. A Samira, wagi ttwaliɣ aqcic-agi. Arǧu kan, lbibi-agi ttwaliɣ d mmi-m neɣ yelli-m? Ha? D mmi. Allah ibarek, am t-iḥrez Ṛebbi, iban d tamecṭuḥt, tislit tajdiṭ kemmini. Nekkni ad nhedder, twalaḍ, mačči kif kif. Nekkni ad nhedder ɣef tlawin msakit yerwan lḥif. Akka? Ad nhedder ɣef tmurt, mačči ɣef Marikan. Nhedder ayen yellan kan. Ih, nhedder, non. Kemm ad d-qqareḍ aql-aɣ di la Kabylie, nekkenti nhedder-d ɣef tilawin tiqbayliyin i izedɣen di tmurt n Leqbayel. Anɛam, uma d nekkenti d taqbaylit i lliɣ. Mais je vis avec mon temps, avec le 21e siècle. Comment ça ? Argaz qui trompe sa femme, on va dire, ah, il faut trouver une solution, il faut que ça s'arrange. Par contre, tameṭṭut i tromper argaz-is, ilaq ad truḥ ad tdivorci. C'est pas équitable. Pourquoi il faut faire deux poids, deux mesures ? Je suis pas d'accord. Mmektaɣ-d yiwet teḥkayt, tagi-nni, nniɣ-awen-d nekk fket-iyi-d tisebbiwin, tisebbiwin. Tagi d yiwet tmeṭṭut, d'ailleurs ulac-itt, tufeg si Facebook. Yiwet, yenna-yas tikkelt wergaz i tmeṭṭut-is, llan, amek i d-qqareɣ, cewwlen, niqal ad brun, yebɣa ad s-yebru i tmeṭṭut-is, coûte que coûte. Netta teckunṭeḍ deg-s, tebɣa-t, tenna-yas nekk ur berruɣ ara, yenna-yas i wakken ad teqqimeḍ, ruḥ awi-yi-d tamdakelt-im. Anta tamdakelt-iw? Tameṭṭut n leflani. Wagi d argaz-is, a? Yebɣa-d tameṭṭut n leflani. Truḥ ar tmeddakelt-nni-ines, tenna-yas deg leɛnaya-m, iyya-d ad teṭṭseḍ d wergaz-iw akken ur yi-berru ara. Akka, tiḥkayin-agi tḥekku-tent-id Sonia deg Radio Numidia, ilaq ad tabunim akken ad teslem d acu d-nḥekku deg radio. Tenna-yas iyya-d. Tameṭṭut-nni tɣaḍ-itt tmeddakelt-is. Truḥ teffeɣ d wergaz-is. Akka. D acu ad s-iniɣ? Ad s-iniɣ nekk ala, ur tteffɣeɣ ara, anef-as am yebru. Tura ay tesḍelmem, nekkini sḍelmeɣ-tt. Xaṭer argaz-agi-nni, nekk xedmeɣ-d yakan tadwilt ɣef wayagi, ad neffeɣ cwiṭ i usentel, i le sujet, meɛna ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Udreɣ-tt-id kan i wakken ad d-iniɣ, tagi d yiwet gar tsebbiwin. Bṣeḥ lukan nekkini, ad s-iniɣ anef-as am yebru, d acu ara xedmeɣ s wergaz am wagi, ass-agi d nekkini, azekka am d-yini-d tayeḍ, slazekka d tayeḍ, mkul mi ara m-yini am yebru, ad am-ixdem chantage, tfehmemt-iyi? Mais tameṭṭut-agi i ixeddmen akka, texdem-it i wakken ad tsellek taḥbibt-is, tagi teɣleḍ. D acu asmi ara ruḥen ad fiqen? Ih, akka, azekka ad yekker wergaz, ad yennaɣ d wergaz-is, ad s-yini tameṭṭut-ik akka wakka. Fehmem-d d acu i d-qesdeɣ? C'est grave. Ih, donc akken bɣunt ilint tisebbiwin, ilaq ad nḥezzeb. Ameyyez qbel ad neggez. Mais d acu ɣ-yessawḍen ar wayagi? D ayen tamḥeqranit i nxeddem neɣ i nettɛici di tmetti-nneɣ. D ayagi d aɣ-yessawḍen ɣer wannect-en. Aṭas isawalen i yellan, meɛna ur ẓriɣ ara acuɣer ur d-kcimen ara. Yella Arezqi n Ayt Slimani, yella Lmektub-ik kan, yiwen Ibuziden, lakked Nina Zina si Sgellin. Atan isawalen ttawḍen-d, meɛna mi d-ulin ulac ṣṣut, iɛawed iɣelli, ma akken neqqar, usiwel-nsen. Ad ɛerḍeɣ ad asen-siwleɣ yiwen yiwen, ahat ad izmireɣ ad ten-id-ṭṭfeɣ. Tanemmirt ɣef uttekki-nwen d uttekki-nkent. Yella d acu ad d-ternumt neɣ ala? Non, يعطيكم الصحة, Sonia. Tanemmirt-nwen. Je vous ai découvert il y a pas longtemps et je suis devenue fan. Tanemmirt. Ihi ruḥ ar Radio Numidia, tagi d Facebook. Lukan ad tkecmeḍ ɣer radionumidia.com, ad d-tafeḍ d luluf n tedwilin am tagi-nni. Ad s-tesleḍ, xaṭer nxeddem-itent. Ttwaliɣ tidwilin-im a Sonia, wallah. Ala, ala, tigi n Facebook. Am d-qqareɣ. Tabaɛeɣ-kem. Tigi n Facebook i tettwalim. Ilaq ad truḥem ar les archives. Llan les archives deg radionumidia.com. D'accord. Il y a un site, yella site, isem-is Radio Numidia, mačči di Facebook. Dinna ad d-tafem aṭas n tedwilin-agi-nni. Tameṭṭut yeṭṭsen d umɣar-is, tameṭṭut yeṭṭsen d uṭayer, tameṭṭut yeṭṭsen d ukwafir, mačči d yiwet. Aṭas n teqsiḍin, aṭas n tedyanin i yellan di tmetti-nneɣ, nettidir-itent, bac akken ad as-teslem yakk i wayen i d-yettɛeddin, ilaq ad truḥem radionumidia.com. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen. Fi laman, ṣaḥit. Ar tufat, ad nruḥ ad nɛeddi, ad nesɛeddi isawalen nniḍen weḥd-sen, xaṭer ɛla ḥsab ayen akkagi i walaɣ, ur zmiren ara ad rnun ar terbaɛt neɣ ar le groupe, d ayen i sen-iṣeɛben s waṭas. Ihi d ayagi i d-qqareɣ, ur d-nusi ara i wakken ad d-nini ḥlal neɣ ḥram, tesɛa lḥeqq neɣ ur tesɛi ara, meɛna nusa-d ad d-nini d acu ssebba i tt-yessawḍen. Aḥlil, aḥlil! Ur nettḥulfu s tergin ala aḍar yeddan ḥafi. Akkagi neqqar kul ass. Nina, azul fell-am. Azul. Lɛeslama-inem. Ɛeslama, j'espère que ça va. Labas, i kemmini? Ça va, alhamdoulilah. C'est un sujet qui est très, très intéressant. Merci. Mais je trouve que il faut pas banaliser ce genre de sara, d-iniɣ ḥlal neɣ ḥram neɣ acu, mais trahison, elle reste une trahison. Anɛam. Neqqar-d aḥlil, nenna-d aḥlil. Ulac aḥlil, bzaf. Même gar atmaten ad txedɛeḍ albaɛḍ, ça s'appelle une trahison, txedmeḍ lḥaǧa tfiḍ albaɛḍ-nni ur yeẓri ara, c'est pas bien. Anɛam, awagi iban. Donc, bah voilà, donc tameṭṭut ay yawḍen à la situation-agi, je dis pas que amek ara tqabel Rebbi, nekk d acu i s-neqqareɣ? Qqareɣ-as amek ara tqabel Rebbi, ur cliɛeɣ ara deg urgaz-is, xaṭer asmi ara tcemmet, mačči d argaz-is ara tcemmet, d imawlan-is, tawacult-is. Ad s-inin, ha-ten-i d imawlan i tt-id-yefkan. Tfehmeḍ? Mais oui, et d'ailleurs, ma sfaqen lɣaci, amek ad tuɣal ad twali arraw-is, baba-s, yemma-s, tout ça. Anda tedda, donc, en fait, nekkini, t'as une large audience, aṭas i kem-d-yettabaɛen. Moi, je me dis que d ṣṣeḥ yelha, et c'est bien de parler sur ces tabous, meɛna il faut toujours dire que c'est quelque chose de pas bien. Ur d-qqar ara aḥlil, neɣ les excuses. Ala, ala, ala. Il y a rien qui excuse une trahison. Ma d argaz, mais c'est pas notre sujet de ce soir. Dagi la m-d-qqareɣ, mi bdiɣ tadwilt, mi d-bdiɣ tadwilt ass-agi, nniɣ-d tikkelt nniḍen ad nexdem tadwilt ɣef wayagi, ḥlal, ḥaram, yelha, diri-t. Nniɣ-awen-d ass-a, voilà, nniɣ-awen-d ass-agi, init-iyi-d kan d acu ara yessiwḍen tameṭṭut Mais ulac, nekkini, pour moi, il n'y a aucune, je suis une femme, ad sɛuɣ argaz yexdem, ẓriɣ ala acu yexdem, je n'ai aucune cause. Hani xas ad qableɣ Rebbi, je peux pas lui dire j'ai fait ça, xaṭer i d-yexdem akka. C'est impossible. Rebbi yefka-d une solution, c'est le divorce. Iwumi yexdem lḥaǧa walbeɛḍ-agi, il y a une solution. Tella la justice, tu divorces, i kul yiwen deg umkan-is. Wala sneḥcam, nekkini ad xedmeɣ un truc, ad sneḥcameɣ iman-iw, c'est l'honneur, c'est la dignité. Axi aql-aɣ nebɣa akk ad nesɛu l'ouverture d'esprit, nebɣa akk on va évoluer. Mačči l'ouverture d'esprit. Ah, la, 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 ça n'a rien à voir. Non, c'est bien d'être féministe, mais pas comme ça. Mačči féministe. Ah, voilà, ça n'a rien à voir avec le féminisme. Neɣ l'ouverture d'esprit, neɣ lqern wis 21. Oui, mais donc il faut dire, il faut condamner ces actes. Non, j'ai pas fait une émission pour condamner. J'ai fait une émission pour dire qu'est-ce qui pousse les femmes à avoir, à prendre un amant. Rien ne peut pousser un homme, rien ne peut pousser une femme. Argaz i ixemmen akken i mačči d argaz. Arǧu, ulac d acu, ulac acu i ifehmen, neɣ ulac anwa i ifehmen d acu i d-qesdeɣ. Tamezwarut. Oui, je comprends, je comprends. Ticki argaz-is ur s-ixeddem ara d acu tebɣa. Tis snat, ticki argaz-is ur s-yeɛǧib ara, yecmet, ur yecbiḥ ara, yesɛa aɛebbuḍ, d awezlan, d aciban, ta je ne sais quoi, tettqellib ɣef Brad Pitt, neɣ ur ẓriɣ anwa. Tis tlata, ticki argaz-is ur s-yeqqar ara tcebḥeḍ, ur s-yeqqar ara aql-ikem akka, ulac tameṭṭut d nnig-m, akka. Xaṭer tameṭṭut tḥemmel ma s-yini wergaz-is tcebḥeḍ. Tḥemmel ma ara s-yini wergaz-is ulac am kemmini. D'accord? Tagi d ssebba. Ma yella argaz-is ur s-yenni ara tcebḥeḍ, telhiḍ akka d wihin, ad truḥ ɣer wergaz nniḍen amezwaru ara s-d-yinin tu es magnifique, ad tazzel ar din. Akka? Ad tazzel ɣur-s. Ma yella argaz-is ur s-yefki ara lebɣi-s, attan yid-s, nemmeslay-d fell-as, ruḥet ɣer l'émission i nexdem le 25 juillet 2019. Ad tt-tafem dinna. Argaz ticki i ifuk ccɣel-is, ad yezzi s weɛrur, ad yeṭṭes, nettat ad tt-yeǧǧ ad tettru ɣef tsumta-s. Qui va la satisfaire mbeɛd? Anwa s-ikemmlen ccɣel-is? Eh, mais mačči ad truḥ ad texdem lḥaǧa. Ini-yi-d, ur d-qqar ara ih, mais. Non, nekkini ya ih, ya ala. Ulac oui, mais. Ma yella tameṭṭut teqqim akkagi, d acu ad texdem? Terɣa, teḥma, ur ẓriɣ ara nekkini, lweqt-nni, le moment-nni, teḥwaǧ acenni. D acu ad texdem? D acu ad texdem? Acu ad texdem? Ad teqqim akkenni. Donc, soit elle divorce, mačči akk tilawin, mačči akk tilawin akken. C'est pas la peine de faire une victime. Argaz-nni iɣil yesɛa tameṭṭut tanifit, yelli-s n tfamilt, netta d lḥala txeddem des coups derrière, c'est très, très grave. Les coups derrière. Donc, ma yella d tlawin i d-yeslan xedment lecɣal-agi-nni, c'est vraiment horrible. Ihi, ur teẓriḍ ara, xedment leɛǧeb, xedment kter. Nekk argaz i yebran i tmeṭṭut-is, yusa-d, yeḥka-yi-d taqsiṭ-is, yenna-d a Sonia, d acu ssebba ara yessiwḍen tameṭṭut? Yenna-d fkiɣ-as kullec, umbeɛd imi s-nniɣ d acu s-tefkiḍ i tmeṭṭut-ik, yenna-d A, B, C, D. Nniɣ-as ulac d acu s-tefkiḍ. Ah bon? Ulac d acu s-tefkiḍ. Oui, tameṭṭut ur nerwi ara deg wusu, ur teḥwaǧ limousine, ur teḥwaǧ ddhubat, ur teḥwaǧ icaṭuten. Xaṭer la société-nneɣ ur thedder ara, xaṭer ttrebga-nneɣ akkagi i tettwaxdam. Ha-t-an ihi, lukan ad as-d-ini, as-yini medden ur ttufin ara tamɛict-agi tesɛiḍ, kemmini ad tcetkayeḍ. Akka? Tfehmeḍ-iyi? Ihi dayen, dayen, d ayagi. Ihi, donc, nenna-d, ma yella argaz ur s-tetteddu ara di lebɣi, ma yella argaz ur s-yeɛǧib ara, yecmet. Donc, ma yella netbeɛ la logique-agi-nni, ma yella tesɛiḍ une femme qui a des enfants et qui éduque ses enfants, elle est fatiguée, neɣ elle a pas trop l'envie-agi-nni de faire ce que teqqareḍ akka tura, ça veut dire argaz-nni, il a le droit d'aller voir des femmes, la tt-ixeddeɛ. Ils le font, xeddmen. Acḥal n tedwilin i d-nexdem. Ils n'ont pas le droit. Neẓra, personne n'a le droit. Ma zewǧen sin, zewǧen i wakken ad ɛicen. Tebɣa ad texdem akken, ad truḥ ad texdem. Non. Ur m-d-nniɣ ara ilaq, am d-qqareɣ ssebba. Efhem tura, ur m-d-nniɣ ara il faut. Ur d-nniɣ ara ilaq ad texdem. Nniɣ-d tagi d ssebba i tt-yessawaḍen. Les études i yettwaxdamen, ruḥ ad teqsiḍ les psychologues, les sexologues, ṭṭebbat, win i m-yehwan, ad tafeḍ tagi i d ssebba. Ssebbat i d-fkiɣ nekkini, tigi d tisebbiwin i yessawaḍen tilawin. Ad s-tiniḍ i tmeṭṭut acu kem-yewwin ar urgaz nniḍen, am d-ini A, B, C, D. Teẓra belli kayen i txeddem diri, teẓra. Ok, tanemmirt-im. Mazal isawalen nniḍen, qrib ad tekfu tedwilt. Nɛeddi-t, ad ten-id-nernu. Ur ẓriɣ ara acuɣer les derniers appels-agi ur d-kcimen ara en groupe, ma akken i d-nniɣ, ahat ur sɛin ara la nouvelle version n Messenger. Tanemmirt-inem, ula d kemmini, Nina, ɣef usiwel-im. Kemmini iban d tislit tamecṭuḥt, txedmeḍ mariage d'amour, mačči yakk tilawin am kemm, mačči yakk tilawin sɛant zzher i tesɛiḍ, ma akken i d-neqqar. Ad nɛeddit ɣer isawalen nniḍen. Ad ɛerḍeɣ ad ken-id-sɛeddiɣ irkelli, semmḥet-iyi, ur zmireɣ ara ad ken-id-rnuɣ ɣer da. Akka, donc, llant tid i yebɣan ad ɛerḍent kullec, am akken yesɛa argaz tanefsit, yesɛa tmeṭṭut tanefsit. Llant tid yebɣan ad sɛeddin lweqt. Kul yiwet d acu. Qqareɣ-t-id nekkini kul ass, ma d-tafem tameṭṭut di l'internet ɣef 9 10 n yiḍ, argaz-is yeṭṭes di texxamt, c'est qu'il y a un problème. Kul ass qqareɣ-t-id. Ass-a ur d-usiɣ ara i wakken ad d-iniɣ teḍlem neɣ ur teḍlem. Nekk mačči d juge, nekk mačči d Rebbi, kul yiwet ad tɛin Rebbi di ccɣel-is. Nekk usiɣ-d ad wen-d-fkeɣ tisebbiwin. Un, deux, trois. D aya. Lila si Montréal, azul fell-am. Mselxir fell-awen akken ma tellam. Azul, ansuf yes-m ula d kemmini, atan usawaḍ ar ɣur-m. Lliɣ ttḥessiseɣ, donc, ce que je pourrais dire que yakk les ssebbat-agi akk i d-fkant, oui, argaz-is yeǧǧa-tt, argaz-is ccɣel ur tufi ara lebɣi-s ar ɣur-s, neɣ il y a plusieurs raisons wanect-agi-nni. Seulement, zemreɣ ad d-iniɣ acu i izemren ad iqerreɛ tameṭṭut ur txeddem ara akka, neɣ argaz ixeddem ara akka. Anɛam. Nekk, à mon avis, tamezwarut, ma tṛebbaḍ, tṛebba tameṭṭut-agi neɣ argaz-agi yettuṛebba d'une manière yettṛebbi ara déjà wayeḍ. Parce que ma yella tzewǧeḍ, txedɛeḍ argaz-ik neɣ txedɛeḍ tameṭṭut-ik, donc y a pas d'altruisme, ulac le sentiment-nni ad tḍuleḍ wayeḍ nniḍen. Parce que ihudd wexxam, si lqaɛ. Wagi, c'est sûr. Ça va se voir. Donc, ma yella yettuṛebba-d lɛebd s les valeurs-nni-ines, belli yettṛebbi ara wayeḍ, il va réfléchir mille fois avant de le faire. L'instinct nesɛa-t irkelli, mais gar win icontrôler iman-is, wayeḍ qui peut pas se contrôler. Tayeḍ nniḍen, yella lɛebd yettaggaden leḥram, win ur yettagad ara leḥram. Nekk di tmurt kan iselmen. Donc, win i d-yettuṛebban belli yeẓra, une fois yexdem akka, yeẓra ad yesɛu une conséquence un jour di laxert. Donc, c'est sûr qu'il va pas s'approcher de ça. C'est ce que je vois. Personnellement, j'ai vécu mais j'ai jamais osé le faire. Netta yettruḥu depuis les premières journées de mariage. J'avais l'occasion de faire ce qu'il faisait. Ama di tmurt, ama dagi. Mais alhamdoulilah, je l'ai jamais fait. Donc, ce qui m'empêche, tamezwarut, je regarde mes enfants. Est-ce que yemma-twen ad teqqim d tazedyant? Non, alors faire ce qu'il fait. Tamesɣara. Je sais qu'il y a du plaisir, il y a des choses, lɛebd ukan là et tout, mais est-ce que je vais salir iman-iw pour ça, pour avoir un plaisir de minutes? Parce que je sais que, j'imagine que tout le monde qui rentre dans une infidélité, il va quand même avoir un sentiment de regret. J'imagine qu'il aura, puis il va le refaire. Même s'il y a le regret, il va le refaire parce que c'est un cercle vicieux. Puis, ad yuɣal une deuxième fois, oui, il va regretter parce que le plaisir qui dure quelques minutes, peut-être une heure au max. Mais finalement, à la fin, ad yuɣal ad yendem. Donc, c'est pour ça que je retourne toujours à deux raisons qui peuvent empêcher la personne de le faire. Mais pour le faire, il y a tout. Il y a le monde de tura, il nous incite à faire que ayen yellan destructeur, d ayen, vraiment, on le sait tous, je juge personne, je juge personne, même si la personne la plus proche de moi, je vais pas la juger, je la comprendrai, certes, mais d'abord. Autre chose que win ay yilin, zeɛma s leqbayli di lḥerma, aql-i, ça fait plus de 15 ans di Kanada i ttɛiceɣ, mais je vais le dire, une fois tsamseḍ, une fois tkecmeḍ di ccɣel-agi s axxam, comment tu vas te justifier amek ad tṛebbiḍ dderya? Parce que ça va, je me dis peut-être, on pourrait le cacher, mais le cacher acḥal n lweqt? Puis, dderya ad tṛebbiḍ, est-ce que c'est un environnement sain? Tameṭṭut texdeɛ baba-s, baba-s yexdeɛ yemma-s. À quoi ça sert de rester dans une relation am tagi? Divorcer, xdem ccɣel-ik, au moins, ur tessaliḍ ara l'image de la famille. Pour moi, l'image de la famille, c'est sacré. Ilaq ara ad tesxedmeḍ lecɣal-ik. Donc, c'est ça que je voulais dire. Anɛam, tanemmirt-inem. U nekkni ad d-neqqar, acuɣer i d-qqareɣ nekk ad d-ttakeɣ tisebbiwin-agi-ni, bac irgazen-agi d-isellen, ma yella walan iman-nsen, hein, ils font partie de cette catégorie d'hommes i ixeddmen lecɣal-agi i tlawin-nsen, ad ruḥen ad qeḍɛen iman-nsen, ad uɣalen s abrid. Oui, exactement. Donc, annect-agi, c'est ça. Ilaq irgazen, bac win yesɛan tameṭṭut ad tt-iḥader. Exactement. Et l'inverse aussi. Donc, argaz iḥader tameṭṭut, tameṭṭut tḥader argaz. Donc, c'est que ça va dans les deux sens. C'est sûr qu'on parle plus de la femme ass-agi-ni. Mais pour moi, ça ne justifie pas ni pour la femme, ni pour l'homme. Puis, les motifs qui incitent l'un ou l'autre sont pareils. Parce que Rebbi xelq-aneɣ-d hommes et femmes avec les mêmes sentiments, avec les mêmes besoins, les mêmes désirs qu'on a. Seulement, gar win i yeẓran, il sait les gérer, il y a quelqu'un qui sait pas les gérer. Je dirais pas qu'il sait pas les gérer, mais yettawi-t lhawa-nni. Il va avec le courant de ce qu'il veut faire. Et on connaît lɛibad, si on suit ce qu'on veut faire, jusqu'à quand j'ai envie de faire ça, j'ai envie de ça. Non, il faut à un moment, il faut avoir des, il faut que ces repères soient clairs. Soit nekk ad tebɛeɣ aya, soit ad tebɛeɣ aya. Donc, c'est ça, comme je dis, pour la femme et pour l'homme. Et la communication entre eux, pour, on va pas rentrer dans les solutions, mais puisqu'on parle des causes, toutes les causes, soit le manque, la tentation, le zɛaf, il y en a plusieurs. Même le xfa, là aussi, j'ai entendu ça, que c'est les, oui, peut-être il y a des personnes qui sont plus enclines à plus que d'autres. Mais peut-être aussi une autre personne, c'est juste parce qu'elle s'est pas permise, parce que elle fait toujours des balises, comme ça, elle pourra pas, elle va pas se lâcher, en quelque sorte. Tanemmirt-im ɣef ṛṛay-im ula d kemmini. Yesselmek. Saḥit, ar tikkelt nniḍen, nessaram daɣen sfaydin-d medden s wacu d-tenniḍ. Ar tufat, Lila, ar tikkelt nniḍen. Slama. Ruḥ di lehna. Aql-aɣ nettkemmil yid-wen s yisawalen, maca aṭas i d-mazal. Ad ɛerḍeɣ ad d-rnuɣ yiwen usiwel neɣ sin, akken ad nsalit aḥric-nneɣ. U yella yiwet ssebba nniḍen ur tt-id-nniɣ ara seg llinna. Nemmeslay-d ɣef ɛeggu. Tura ad nemmeslay ɣef wayen nniḍen. Isem-is, amek i s-nniɣ? Amesri. Amesri isem-is l'amant, mačči ameddakel. Ihi, amesri, ayen ara yexdem i tmeṭṭut, ur yezmir ara urgaz-is ad as-t-yexdem, axaṭer nettɛici deg yiwet n tmetti n wuhu lakked ala. Azul a Ṣaliḥa, ɛeslama-m. Allo, a Sonia, ɛeslama-inem, aseggas ameggaz fell-am, ula d kemmini, lɛeslama-inem. Ɣef wigad akk i ɣ-d-isellen. Ula d kemm, aseggas aseɛdi amerbuḥ. Tanemmirt-inem. Ula d kemm d twacult-im. Ṣaḥit, Sonia, tanemmirt-im, ça va? Labas, swal fell-am, i kemmini, acu ara aɣ-d-tefkeḍ? Ya lɛumma, acḥal-agi ssawaleɣ-d ulac. Ass-agi-nni aql-ikem srid. D acu ur d-ittɛedday ara, yeqwan, qwan igad i d-isawalen. D winna. I wass-agi, d acu n ṛṛay ad d-tefkeḍ? Ass-agi, am i d-iniɣ, tzemreḍ ad iyi-d-tɛiwdeḍ ciṭuḥ kan, ur fhimeɣ ara mliḥ tamsalt. Ciṭuḥ kan. Ulac aɣilif. Nniɣ-d d acu i yessawaḍen tilawin i izewǧen, akka, ad ruḥent ad ffɣent d yergazen nniḍen. D acu ssebba? Xala leḥwayeǧ a Sonia, meɛna, lukan d lebɣi, lukan d lebɣi tayul, ur xeddment ara akkagi. Ala, neẓra-t ayagi. Acu ur yelha ara. Tessawaḍ, tameṭṭut yessawaḍ-itt d lḥif. Mačči kul yiwet d acu. Yiwet d lḥif. Lḥif n wayen nniḍen, axaṭer ttawint-d idrimen. Yiwet yessawaḍen-tt idrimen. Allo? Ad nettella. Ad nettella. Yiwet d ṣṣurdi. Tiḍ am akka nhedder, d argaz-is ahat ur d-necliɛ ara deg-s, ahat ur ifaq ara i ddunit, ulac, ḥaca ssamɛinat d lḥayawan. Tayeḍ, akka i tt-id-ifka Rebbi, tesɛa lvis, yella lvis. Yella lvis. Anɛam. Tebɣa kan ad teɛreḍ, ad twali d acu i d-heddren medden, d acu i tettwali di tilivizyu, d acu sɛan yergazen nniḍen, argaz-is ur t-yesɛi ara. Argaz-is ur t-yesɛi ara, neɣ am akka d-tenniḍ, tewhem, ad twali, lqawa yettili ɣer tlawin yesɛan ṣṣifa, yewwi-yi-d Rebbi. Tesɛa ṣṣifa, argaz-is. Tilawin yesɛan ṣṣifa, yessuffuɣ-itent i ubrid, ma asent-qqaren medden tezzinemt, tezzinemt, tezzinemt. Win i s-id-isefren kan ad truḥ, tezyen. Yebɣa-tt. Ala. Anɛam. D annect-agi, d ssebbat-agi lkul, akked ttrebga. Ttrebga diɣen, d tin i d tamezwarut, ttrebga d tin i d lsas. Ma akken tṛebbi yemma-m akked baba-m. Tagi n ttrebga ur tekcim ara s aqerruy-iw nekkini. Yella ttrebga a Sonia, wellah ar tella. Ulac ttrebga, ulac ttrebga. Ssneɣ am d-qqareɣ tilawin, mi meẓẓiyeɣ ttwaliɣ xedment leɛǧeb. Leɛmer ur ttarraḍ ara yakk ɣer ɣur-sent ad xedment annect-en. Ad sent-in-qqareɣ, bdiɣ ttxetticeɣ, steqsayeɣ. Am d-iniɣ fkiɣ-as-t lḥeqq, ur s-t-fkiɣ ara. Beṣṣeḥ ur t-ttlumeɣ ara. Aḥlil, qqareɣ-d aḥlil. Nekkini, ass n fi bdiɣ xedmeɣ tadwilt s yal tibḥirt tajeǧǧigt, aṭas n tɣawsiwin i d-lemdeɣ. Ar tlawin i izewǧen msakit, mi ara d-nini di tudrin yeḍra leɛǧeb, qqaren-iyi-d aql-ikem tettɛiciḍ di Marikan, ruḥ ad tekkseḍ tizit. Beṣṣeḥ a Sonia, ayagi d-tenniḍ akka yella, ayagi llant tlawin zewǧent, axaṭer kan bac ad sen-qqaren medden zewǧent, ad sɛunt igerdan. Zewǧent, tturebbant, d yessi-s n tfamilt. Tfehmeḍ? Irgazen-nsent lhan, kullec. Meɛna akka, yiwet txeddem dɣa di Air Algérie. Hatan, di Air Algérie. Argaz-is ixeddem yid-s. Meɛna, mi ara tt-twaliḍ, ad twaliḍ argaz-is di berra, tilawin akk ad bɣunt ad zewǧent yid-s. Tilawin akk nnant-tt-id. Tfehmeḍ? Beṣṣeḥ nettat ur tecliɛ ara deg urgaz-is, tesɛa amdakel. Ayɣer? D nettat, tusa-tt, i nettat, d acu tt-yessawḍen? Acu tt-yessawḍen? Axaṭer argaz-nni ṭul uɛerḍ, am akken yeqqar winna beau gosse, ara twaliḍ di berra, deg uxxam ulac acu i ixeddem. Ur yessin ara d acu ddunit, acu zzhu n ddunit. Akka, isemmeḍ wul-is. Tasemmuḍ i isemmeḍ winna. Llan, llan qwan, ihi, am d-iniɣ. Qwan, d acu yiwet tṣebber, tayeḍ ur tṣebber ara. Tewwet teḥṣa, surtout ma tesɛa dderya, attan tettxezzir kan deg warraw-is, tettmuqul kan arraw-is, wala ma hedren medden fell-as, wala ma teccemt ula d argaz-nni. Akken i ssneɣ tilawin, ttḥebbirent-as ula i wergaz-nni, am inint ur nebɣi ara ad ten-ncemmet, axaṭer deg wayen nniḍen ur ixuṣṣ ara, ur nesseḍsay ara deg-s medden. Ad neṣber, ha-t-a, nesɛa ccwi, nesɛa dderya-agi, ad neṣber. Mi llant tiyiḍ, lɣaleb, llant tiyiḍ ur ttḥebbirent i walu, ur d-tuqiɛ ara deg-s. Ha-t-a. Meɛna, yukan d lebɣi, ur d-yettili ara wannect-agi. Tameṭṭut, ima sin iberdan kan i yellan. Ima ad tdivorsi, ad taɣ win ara s-d-yersen ɣef lxaṭer-is, ima ad teqqim yid-s, ad tsemmeḥ di lḥayat-is, ad tsemmeḥ. D winna, meɛna di tmetti-nneɣ, yelha wul, lukan tameṭṭut i d-yebran ad d-taf argaz, acḥal tid yesɛa, nekkenti, timkurab di tmurt ur ɛawdent ara zzwaǧ. Axaṭer meqqar winna atan tesɛa-t, d ṣṣefran, d ṣṣefran. Mala ad d-truḥ, yezmer lḥal ad taɣ amɣar, ur tt-id-ttṣiḥ ula d ayen akken ur tt-id-iṣaḥen ar winna, ula d nnefs. Ma taɣ amɣar n 80 sna, acu ara texdem yas? Anɛam, d ṣṣeḥ, d ayagi. Ṣafi i d-tewwi kan d ṣṣber. Nekk ɣur-i, ma d tin meẓẓiyen, teḥṣa ad tɛiwed, neɣ akkagini. Ahat, ma d tin yesɛan arraw-is, neɣ tmeqqer, ad tettraǧu, ad tettraǧu, yiwwas ad s-tini ad ɛeddiɣ kan, ad tt-iɣwi cciṭan, ad tt-iɣleb cciṭan, wagi wallah. D winna. Xas yeɛni, arǧu kan, i wigi d-yeqqaren ḥram d lɛib, tameṭṭut akka, i ma teṭṭes tettargu, turga argaz nniḍen, wagi mačči d l'adultère? Ah? Amek ad teǧǧ argaz-is deg uxxam, ad truḥ ɣer urgaz nniḍen? Ur m-d-nniɣ ad teǧǧ-it, nniɣ-am-d ad targu. Ad teɣleq allen-is, ad teṭṭes, ad twali argaz nniḍen. Ad imagini. Ad targu, mačči ad imagini. Ad targu, ad teṭṭes, ad targu iman-is d wayeḍ. Ula d wagi, ihi, d l'adultère. Ad ruḥeɣ ad s-kecmeɣ di targit-is, ad s-iniɣ acu i tettargu. Ad targu, targu s yiman-is. Yah, ala, ula d targit tettekki. D acu ay awin tameṭṭut ad targu argaz nniḍen? Dagi ur tezmireḍ ara. Ih, twalaḍ. Tanemmirt-inem a Ṣaliḥa. Tanemmirt. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Ilaq wallah ma tilint tigi lukan lebɣi, meɛna kulci yella i ddunit-agi, kulci mumkin. Yella kullec, kullec, yerna nwala, u yerna kettben-aɣ-d medden, ḥekkun-aɣ timucuha, ur nḥemmel ara nekkes ass-agi, d asteqsi d-fkiɣ. Tigi mi d-qqaren, tigi mi d-qqaren, acuɣer argaz, argaz, yettma, qqaren-as ur ilaq argaz ma yexdem kra xas, tameṭṭut ur ilaq ara. Yecbeḥ netta d argaz. Mačči d ccbaḥa a Sonia. Mačči argaz ur d-yettawi wara, ur t-id-ineṭṭeḍ wara, mačči am tmeṭṭut. Tameṭṭut tezmer ad d-temmager argaz gar teswiɛt tayeḍ, ad teɣli yid-s, wa ad terfed tadist yid-s, ad d-tawi agrud i uxxam-nni, i tfamit-nni, i urgaz-nni, ula d mmi-s. D winna, am argaz-nni yesɛan sebɛa dderya. Dagi, isi argaz yecbeḥ, tameṭṭut ur tecbiḥ ara. D ayagi, d ayagi i d-yerran annect-agi argaz. Wama kif kif, kif kif. Ccmat kif kif. Meɛna argaz ur t-id-ineṭṭeḍ ara ubelɛuc. D acu ur t-id-ineṭṭeḍ ara? Abelɛuc. Akka, tanemmirt. Tanemmirt meqqret a Ṣaliḥa ɣef ṛṛay-im, ula d kemmini. Ar tikkelt nniḍen. Aya, qqim di lehna. Ruḥ di sslama Rebbi, ula d kemm, atan ad neḥbes isawalen i wakken ad nsali tadwilt-agi. Nniɣ-awen-d d acu-tent tsebbiwin. Llant tid i d-yennan belli ala mačči d Faṭima Aḥsen. Faṭima ur tezwiǧ ara, ur tessin acemmek. Ad nɛeddi, atan tesruḥeḍ-iyi-d acu ara d-iniɣ. Dayen tekfa tedwilt, kfan isawalen. Tura d lawan ad awen-d-xedmeɣ nekkini tahrayt ɣef wayen akkelli i d-nuder. Tamezwarut, tilawin i yesɛan imesriyen neɣ les amants, am akken i neqqar, tilawin i ttaǧǧan yergazen-nsent, ur s-tefkin ara azal, ur s-tefkin ara akud neɣ lweqt, ur s-tefkin ara lqima. Akka, tigi, taɣawsa tamezwarut. Ad teqsim n'importe quel psychologue, n'importe quel coach de vie, n'importe quel win yessnen ad wen-d-yini ayen i la wen-d-qqareɣ nekkini. Donc c'est pas la peine ad yi-d-tinim non Sonia, axaṭer d ayagi i yellan. Tis snat, tin ad d-yafen argaz yesɛa idrimen, Xaṭer mxalafet tlawin, kul yiwet d acu tt-yettawin. Ok? Tigi d tisebbiwin. Tis snat, tettqellib lmadda, lmatériel, ssɛaya. Tettqellib idrimen. Argaz-is di lḥif, neẓra-t, ur d-qqaret ara ala. Di tmurt, mi twalam tameṭṭut truḥ ar tḥanut, teččur-d aḍellaɛ, tuɣal-d s axxam, ur tesɛi ara frak di lǧib, ẓret belli yella s wacu txelleṣ. Tout court, tout court. Ha-t-an ihi. Da ihi tameṭṭut, ma yella tebɣa idrimen, am akka i d-nniɣ, argaz-is ur s-tettak ara idrimen, ad truḥ ad tqelleb argaz. Tameṭṭut i iḥemmlen ccbaḥa, tḥemmel beau gosse. Argaz-is ur yecbiḥ ara, ad s-tettɣenni: "Fkiɣ-ak ṣṣura, ma d ul ur yedda." Ok? Ad truḥ ad tnadi ɣef win ara yebɣu wul-is, win i icebḥen. Ma yella argaz-is ur ihedder ara yid-s, ur s-yeqqar ara awalen yelhan, ur s-yeqqar ara tcebḥeḍ ass kamel, neɣ ḥemmleɣ-kem ass kamel. Awal-agi n ḥemmleɣ-kem, tḥemmel tmeṭṭut ad as-tsel. Ma ur s-t-id-yenni ara wergaz-is, ad truḥ ad tnadi wara s-t-id-yinin. Nniɣ-t-id, xedmeɣ-t cḥal n tedwilin. Si 2005 nekk aql-i dagi. Xedmeɣ-awen yiwen usefru, tekteb-iyi-d yiwet, tenna-yi-d fi ḥagat Nansi Ɛeǧrem. Nniɣ-as nekkini ass-n fi d-uriɣ wagi di radyu tis snat, Nansi Ɛeǧrem mazal ur tebda ara tettɣenni. Inu, ayen i d-tessutur tmeṭṭut, ayen tebɣa tmeṭṭut ad s-yexdem wergaz-is, ilaq ad iḥulfu yes, ilaq ad as-isel mebla ma tehder-d. Xaṭer ma nniɣ-as i wergaz-iw, efk-iyi-d, xdem-iyi-d, yettusemma d nekk i la s-yeqqaren d acu ay yexdem. Ur yessin ara. Argaz ara izewǧen d tmeṭṭut, ilaq ad iẓer belli tameṭṭut-nni, uqbel ad tili d yemma-s n warraw-is, uqbel ad tili d taqeddact-is, uqbel ad tili d ayen nniḍen, ilaq ad tili d tampwanest. D tampwanest-ines. Mi yebɣa lemwansa, ad iruḥ ɣur-s, ur yettruḥ ara ar tayeḍ. Llant tidak i d-yettafen imesriyen neɣ les amants, axaṭer irgazen-nsent ur sɛin ara lweqt. Atan d la secrétaire, atan d tmeddakelt-is, atan d tmidiwt-is di lxedma, atan d tǧaret-is, atan d teqcict n 20 sna. Nettat tettruḥu ad d-terr ttar. Imi keččini tufiḍ lebɣi-k anda nniḍen, serreḥ-iyi ad ɛiwdeɣ wayeḍ. Akka, ayagi d ayen i tt-yettaǧǧan i wakken ad truḥ ad d-taf yiwen nniḍen. Mi ara teɛyu deg urgaz, d alexxax, amek ad d-iniɣ, mačči d azedgan, ur yezdig ara, teɣɣunfu. Ad truḥ ad d-tawi wayeḍ. C'est une raison, pas une raison. D ayagi i d-nnan imusnawen, d ayagi i d-nnant tlawin s timmad-nsent. Tilawin nnant-d, nekkini ruḥeɣ xaṭer bɣiɣ akka d wakka. Tella yiwet, acuɣer i txedmeḍ akkagi, txedɛeḍ argaz-im? Tenna-d, axaṭer nekkini ḥemmleɣ ilmeẓyen. Tḥemmel amecṭuḥ. Mazal ur yezwiǧ ara. Llant tid i ixeddmen akkagi, xaṭer ḥmant. Nymphomane. Lukan ad s-d-tawiḍ lluzin n yergazen, ulac acu ad tt-yekfun. Donc, tameṭṭut am tagi, argaz-is ur s-ikeffi ara. Llant tlawin agini i igan akka, nitenti ttqellibent ɣef yergazen nniḍen. Llant daɣenni, bɣiɣ ara ad ttuɣ lḥaǧa neɣ tineqqiṭ. Llant tidak i yettqelliben ɣef long term relationship. Ad tesɛu amdakel, ma yella tennuɣ d wergaz-is, ad truḥ ad tettru ɣef tayet n uḥbib-is. Akka, tettqellib win ad tt-ifehmen. Ad s-yini, anɛam, d ṣṣeḥ, anɛam, akka, tesɛa lḥeqq. Xas teḍlem argaz-is, ad tt-iwet sya, ad d-taf tayet anda ara tettru sya. Tfehmem-iyi-d? Tufa-d leḥnana, tameṭṭut tettnadi leḥnana, tufa leḥnana ɣer wergaz-nni uɣur truḥ. Am akken daɣenni un amant neɣ amesri yeznuzuy targit, yeznuzuy awal. Yesɛa violon. Argaz-is ur yesɛi ara violon. Ad truḥeḍ ad telseḍ taqendurt tecbeḥ, ad as-tiniḍ d acu tettxemmimeḍ, ad as-yini d acu. Ad tɛeddiḍ ad tuɣaleḍ zdat-s, ad as-tiniḍ yella d acu twalaḍ, ad yini taqendurt. Ur m-d-yeqqar ara tecbeḥ. Neɣ terra fell-am. Ad m-d-yini tixri akkin. Ad telseḍ taqendurt-nni ad teffɣeḍ ar berra, ad m-d-ṣeffren dinna. Waw! Tameṭṭut ihi, d ayagi tettnadi. Wala d tlawin i yettwalin aṭas n tilivizyu, mi ara d-awḍent ar yergazen-nsent, ad s-tinin yergazen-nni, tixri akkin. Tixri akkin. Yax ulac arrac dagi-nni imecṭaḥ igerdan. Nniɣ-awen-d, argaz d tmeṭṭut-is, i wakken ad idiren tuzuft-nsen akken ilaq, ilaq ad ɣren Kama Sutra. Nekni Aɛraben asmi d-wwin ddin, wwin-d lislam ar tmurt, wwin-aɣ-d Sutra, lkama-nni ǧǧan-tt. Sutra wwin-tt-id, Kama ala. Nniɣ-awen-d ilaq ad teɣrem Kama Sutra. Kama Sutra ad tt-teɣrem yakk. Tella une position, xeddmen-tt, argaz d tmeṭṭut-is. Tagi, 69. Bṣaḥ Leqbayel-nneɣ ur tt-xeddmen ara. Argaz maɛlic, tameṭṭut-is ad s-texdem kullec. Bṣaḥ netta ur s-ixeddem ara i tmeṭṭut-is ayen akken i tebɣa. Aḥbib-is neɣ amesri-ines, ad s-yexdem kullec. Kra n wayen ur d-tufi ara yexdem-as-t wergaz-is, ad truḥ ɣer win ara s-t-ixedmen. Ayɣer? Xaṭer win akken ara s-t-ixedmen, ula d netta, mi ara iruḥ ɣer tmeṭṭut-is, ad s-yini yya-d ad nexdem 69, ad s-tini xis ḥaca-k. Mačči nekk i t-id-yennan, ssawlent-iyi-d tlawin. Ar Radio Numidya di tilifun, nekk ass-nni uɣaleɣ d tazeggaɣt, tura uɣaleɣ ur ttsetḥiɣ ara. Ass-nni tessawel-d tmeṭṭut, tenna-d a Sonia, almi d-sliɣ i tedwilt-im ass-a, i ẓriɣ yella aya d waya d waya d waya. Alors que tameṭṭut-agi d tamɣart, tesɛa arraw-is d warraw n warraw-is. Tfehmem-iyi-d? Ihi, llant tlawin akka, ad s-yini wergaz-is, xdem-iyi akka, ad s-yini xic. Ma tenna-yas tmeṭṭut i wergaz-is ala, acu ara yexdem? Ad iruḥ ad iqelleb ɣef tmeṭṭut umi yenna wergaz-is ala. Akka? Ha-t-an ihi, d tigini i d tisebbiwin, d tigini i d tiɣawsiwin i yeǧǧan tilawin ttruḥunt anda nniḍen. Nekk ad akent-iniɣ ur ttuɣalemt ara ad tessetḥimt irgazen-nkent. Tameṭṭut yebɣan kra truḥ ar wergaz-is. Ma yenna-yas-d ala, ad s-tini serreḥ-iyi ad ɛiwdeɣ wayeḍ. Point barre. Ssuter-d inebran. Ad truḥeḍ ar juge, yenna-yam d acuɣer ara tebruḍ, in-as un, deux, trois. Yiwen, sin, tlata. Ok? Ma truḥeḍ ad tebruḍ, am d-yini baba-m neɣ am d-yini yemma-m, aha, xic, ḥader ha, nekni ur nesɛi ara tiqcicin i iberrun. Ala, ad bruɣ, d nekk i yenṭerren. Ad bruɣ, u ad ruḥeɣ ad d-afeɣ win ay yesserwun, win ay yesferḥen. Ur ttɣimiɣ ara ad ttrebbiɣ dderya, nutni ad imɣuren, nekkini ad mmteɣ, ur rbiḥeɣ ddunit, ur rbiḥeɣ laxert, ur ddiɣ d Rebbi, ur nziheɣ iḍebbalen. Isem-iw zewǧeɣ, sɛiɣ argaz, nekk sɛiɣ taqeffilt. Akka? Wigi d-yeqqaren le mariage, c'est pas juste ça. Gardez vos conseils pour vous. D'accord? Ha-t-an ihi, D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ? Mkul argaz yesɛan tameṭṭut-is, ilaq ad yelhu yid-s uqbel ad s-tt-yawi wayeḍ. D ayagi kan ara wen-iniɣ. Tanemmirt i kunwi d kunemti i d-yeddan yid-neɣ. Widak i ifehmen, اجلدوهم مائة الزاني والزانية، اجلدوهم 100 جلدة. Yenna-t-id i Muḥemmed d terbaɛt-is, i Ɛumer ben Xeṭṭab d yimdukal-is. Ur t-id-yenni ara msakit i les célibataires ur nezwiǧ ara. Ok? Yenna-t-id i wid i izewǧen. Bṣaḥ nutni, ils l'appliquent pas. Ah? Jamais twalam yiwen irfed-d taɣeggaḍt neɣ akravac yekker-as i Ɛumer ben Xeṭṭab neɣ i Muḥemmed. Nutni maɛlic, mi yeṭṭes d tmeṭṭut, ad s-tt-ikkes i urgaz-is, ad k-yini d Rebbi i d-iṣubben laya. Je préfère ad susmeɣ, axaṭer nekkini aqemmuc-iw mačči inu. Nekkni Leqbayel nesɛa 06, nesɛa 60, ulac 69, ça n'existe pas. Tanemmirt-nwen imi d-teddam yid-neɣ. Timlilit yid-wen azekka di lehna, azekka taqsiṭ n weltma-tneɣ Siham ara d-iɛeddin. Tura nekkini ulac acu ad d-heggiɣ azekka, ad d-aseɣ i wakken ad sleɣ i taḥkayt n Siham, ma yella texdeɛ-iyi ur d-tɛedda ara, Allah ɣaleb. Tanemmirt-nwen, ar timlilit.